Til að kveikja á útsendingunni hérna? Það er ykkur 30 sekúndur. Það er ekki gott að hækka verulega. Pínu concerning. Já, góðlega. Já. Ingenting. Það var sagt að sé á Facebook sé í bæring, en það ekki komið með. Kemur ekki sem það sé. Starta. Bara skæðum umhverfis vörðina. Ég sko ekki það gett með ekki tíman með þig. Ég er allavega farin að fá posta bara hvað er ykkur bilin í útsendingu. Fundurinn ekki byrjað. Það er ekki rosa spenntir á hérna. Kristján. Eðlilega hún spennt. Það er gaman þess. Hej. Er det på prøver å fara nå? Þeirra, komið. Takk maður mig, fengið rónlega. Komið bæk. Já, takk. Komið bæk. Góðan dag. Í dag þriðjudagurinn 27. apríl og settur fundur í bæjarstjórn Akraneskautsstaðar. Þetta fundur númer 1332. Til fundar eru mættir eftirtaldir bæjarfulltrúar. Það Rakel Óskarsdóttir, Valgarður L. Jónsson sem hér talar og sinnir starfi forseta bæjarstjórnar, Elsa Lára Arnardóttir, Sandra Margrét Sigurjónsdóttir, Kristinn Halli Sveinsson, Einar Brandsson, Ragnar G. Sæmundsson, Bára Daðadóttir og Ólafur Adolfsson. Einnig sitja fundinn bæjarstjóri Sævar Freyr Þráinsson og Steinar Dagur Adolfsson, sviðsstjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs og hann sér ritun fundargerðar.
Ég býð fundarmenn velkomna til fundar og áður en gengið til dagskrár þá óskar forseti eftir því að tekin verði inn á dagskrárfundarins 2 mál með afbrigðum. Það annars vegar mál númer 2104-231 málefni hjúkrunarheimila og hins vegar mál númer 2103-129 sem deiliskipulag skógarhverfi 3C og 5. En það mál var samþykkt á fundi skipulags- og umhverfisráðs í gær, þann 27. apríl. Málin verða númer 4 og númer 8 í dagskránni verði þau samþykkt. Ykkur sem gerir athugasemdir við það að þessi mál verði tekin inn. Svo ekki, þessi samþykking að þessi 2 mál fara inn á dagskrárfundarins gjörður svo vel að gefa merki. Það samþykkt með 9 atkvæði. Þessi mál eru þá, númer 4 og 8 í dagskránni. Og þá göngum við til dagskrár og fyrsta mál á dagskrá ársreikningur Akraneskaupstaðar 2020 A-hluti. Það að segja A-hluti, í fyrsta lagi aðalsjóður, öðru lagi eignasjóður, þriðja lagi byggðasafnið í Görðum, fjórða lagi fasteignafélag Akraneskaupstaðar SLF. Bæjarráð staðfestir ársreikninga aðalsjóðs og eignasjóðs með undirritun sinni og leggur til við bæjarstjórn Akraness ársreikningar aðalsjóðs, eignasjóðs, byggðasafnsins í Görðum og fasteignafélags Akraneskaupstaðar vegna ársins 2020 verið samþykktir. Og forseti leggur fram tillögu að dagskrárliðir 1 til og með 3 verði að umræða þessa 3 dagskrárliði fari saman alla í einu og að gerð verði grein fyrir umræðinni undir dagskrárlið 1 og hvert og eitt mál verði eðli máls samkvæmt afgreitt sérstaklega. Og óska eftir atkvæðagreiðslu þetta, þessi samþykkja þessa málsmeðferð gjör svo að gefa merki. Það samþykkt með öllum atkvæðum. Og þá kynni ég einnig annan og þriðja fundalið. Annar fundaliður málsnúmer 2103-296. Þetta ársreikningur Akraneskaupstaðar 2020 B-hluti. Í fyrsta lagi fasteignafélag Akraneskaupstaðar EHF, í öðru lagi Gáma, þriðja lagi Háhiti EHF, í fjórða lagi Höfði hjúkrunar- og dvalarheimili. Bæjarráð staðfesti ársreikning Gámu með undirritun sinni og leggur til við bæjarstjórn Akraness ársreikninga fasteignafélagsins EHF, Gámu, Háhita EHF og Höfða hjúkrunar- og dvalarheimilis vegna ársins 2020 verið samþykktir. Þriðji fundaliður hefur málsnúmer 2103-295, ársreikningur Akraneskaupstaðar 2020 samstæða, samstæðureikningur Akraneskaupstaðar 2020. Bæjarráð staðfesti samstæðu ársreikning Akraneskaupstaðar með undirritun og leggur til við bæjarstjórn Akraness að reikningurinn og ábyrgðar og skuldbindingayfirlit vegna ársins 2020 verið samþykkt. Og þá göngum við til umræðu fyrstu 3 dagskrárliðina og fyrstur fær orðið bæjarstjóri Sævar Freyr Þráinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem áhlýða. Við munum gera grein fyrir ársreikningi 2020 til fyrri umræðu bæjarstjórn. Rekstrarafgangur ársins var 133 milljónir króna eða 105 milljónum betri niðurstaða en áætlun með viðaukum gerði ráð fyrir. En 177 milljónum lakari niðurstaða en upphaflega áætlun gerði ráð fyrir sem við lögðum á stað með inn í árið. En áhrif COVID-19 á fjárhagsáætlun metin neikvæð sem nemur 275 milljónum króna í ársreikningi. Áhrif COVID eru samt sem áður mun meiri á rekstur Akraneskaupstaðar en hreinn samanburður á fjárhagsáætlunum og rauntölum sýnir. En betur fer, þá hefur vinnulag verið varfærið í
áætluðum tekjum og tekið niður 2–5%. Jafnframt var minnkandi hagvöxtur, það almennu samdráttur í samfélaginu, sem hafði mikil áhrif, var gert grein fyrir með reglubundnum hætti í næmnigreiningu vegna áhrifa COVID-19 á síðasta ári. Næmnigreiningunni var einmitt kynnt fyrst í fyrri umræðu í ársreikningi 2019. Var gert grein fyrir þar nokkrum sviðsmyndum og í bjartsýnni áætlun að taprekstur yfir 13 milljón króna á árinu og því að segjast að 133 milljónir í rekstrarafgang ákveðin varna sigur. Jafnframt voru kjarasamningar á árinu mjög dýrir og hækkun launa og kostnaðar langt umfram hækkun tekna. Mun fara betri yfir þessi atriði í kynningunni hér á eftir. Skuldaviðmið áfram mjög lágt, eða 24%, og nokkuð undir því sem við höfum gert ráð fyrir. Áætluðum það 29% og í 5% lægra en gert var ráð fyrir í ár. Skuldir við lánastofnanir halda áfram að lækka og lækka 173 milljónir króna og nú einungis 1,57 milljónir króna. Sömuleiðis lækka lífeyrisskuldbindingar 186 milljónir, nú 3.775 milljónir króna. Einar, aftur á fyrstu. Veltufé frá rekstri var 11,35% af heildartekjum eða 798 milljónir króna. Handbært fé í árslok var 1810 milljónir og lækkaði einungis 494 milljónir og greidd langtímalán og greidd lífeyrisskuldbinding var samtals 821 milljónir á árinu og fjárfestingi varanlegum rekstrarfjármunum var 1,73 milljónir króna. Þannig að þessi samantekt, hún dregur fram svona sem innganginn í kynninguna á ársreikningi, að ársreikningur einkennist af verulegum fjárfestingum, töluverðri niðurgreiðslu langtímalána eða skuldbindingar, ásamt því að rekstrarkostnaður hefur vaxið töluvert umfram rekstrargjöld vegna áhrifa kjarasamninga og COVID-áhrifa eða aðgerða. Má segja að ákveðin varnarsigur hafi náðst í að skila rekstrinu í ákveðinni rekstrarniðurstöðu sem við getum verið stolt af, en afar mikilvægt að halda áfram að vera ábyrg í fjármálastjórninni og draga úr útgjaldaaukninguna á þessu ári. Þar til samfélagið hefur tekið við sér á ný eftir að COVID lokið, en einnig verðum við að bera gæfu til að nýta þau sóknartækifæri sem eru í atvinnumálum og uppbyggingu. Rekstrartekjur eru 8.153 milljónir króna eða 262 milljónir umfram áætlun með viðaukun. 92 milljónir króna umfram upphaflega áætlun ársins sem skýrist af stærstum hluta af endurmati á áætlunum eftir uppfært mat á staðgreiðslu, en reyndist svo vera full svartsýnt ásamt endurmati á tekjum jöfnunarsjóðs. Tekjur vaxa því einungis 1,3%, en ef við reynum að reikna út áhrif samdráttar í samfélaginu vegna COVID, þá hefði hækkun tekna geta verið í takt við meðaltal eða 7,2% á árunum 2014 til 2020, þá hefði bæst við 470 milljónir til viðbótar í rekstrartekjum. Með svona einfaldri æfingu og draga fram áhrif samdráttar í samfélaginu vegna COVID á tekjur akreinslustöðar. Þetta dregið fram með enn betri mynd hér rétt og eftir. En útsvar og fasteignaskattar eru 190 milljónir yfir áætlun, en einungis 39 milljónum yfir áætlun miðað við upphaflegar áætlanir ársins og hækka 66 milljónir á milli ára, eða sem nemur 1,1%. Framlög jöfnunarsjóðs eru 1250 milljónir króna og lækka 130 milljónir króna á milli ára og það verulegt áhyggjuefni samhliða verulega hækkandi launakostnaði að stærstum hluta vegna
hækkunar launakostnaðar. Má þar nefna að tap á málefnum fatlaðra er 230 milljónir en uppsafnað tap frá árinu 2011 er 610 milljónir króna samkvæmt nýlegri greiningu. Og ég ákvað að fara aðeins betur ofan í það að skoða hvernig samsetning er á tekjum okkar og hvernig þróun hefur verið núna á síðustu árum. Þá er ansi merkileg greining sem ekki hefur verið okkur sýnileg áður að birtast. Við höfum nú aðgang að fengum nýverið aðgang að hrágögnum sem að ríkið hefur gefið sveitarfélögum í landinu aðgang að og eru opinber. Og í samstarfi við Samband Íslenskra sveitarfélaga þá vinnur Akraneskaupstaður nú að því að vinna þetta inn í líkan sem að við gerum okkur í dag, kleift að skoða söguleg gögn en til framtíðar í takt við sviðsmyndagreiningar sem að við unnum á síðasta ári. Þá verður hægt í þessu líkani fyrir öll sveitarfélög til framtíðar að geta búið til áætlanir eða spár þróun á launagreiðslum og atvinnuleysisgreiðslum og hvernig þær hafa áhrif í rauninni inn á rekstur sveitarfélaga. Og þannig spáð í fyrsta skipti betur fyrir tekjumyndun hjá sveitarfélögum. Og þetta eru töluverð tíðindi sem gríðarlega jákvætt skref fyrir okkur að vinna með. Og ef við skoðum, af því að nú erum við farin að geta horft á sögulegar tölur sem ná til janúar þessu ári. En ef við skoðum liðið ár, þá er hægt að sjá tölur allt frá árinu 2008, þar sem að samdráttur verður í launagreiðslum hér á Akranesi sem að og sömuleiðis hvernig uppsveiflan verður í rauninni samfelld frá árinu 2012 hér á Akranesi þangað til það fer að hægjast á uppsveiflunni núna 2019 og gerist það í rauninni fyrir COVID hér á Akranesi og samdráttarskeiðið vegna COVID svo sýnilegt en þetta má rekja í því að þegar við reiknum út hverjar eru heildarlaunagreiðslur á árinu 2019 þá voru greiddar 28.438 milljónir í launagreiðslur á Akranesi á árinu 2019 en á árinu 2020 voru þetta 27.711 milljónir króna í launagreiðslur og eru því launagreiðslur að lækka 727 milljónir á milli ára. En við veltum fyrir okkur hvers vegna eru þá áhrifin ekki meiri á tekjur hjá okkur og þá greiningin sömuleiðis að gera okkur kleift að skoða þróun atvinnuleysisgreiðslna. En þær eru að hækka verulega á milli ára og að fara á árinu 2019 eru greiddar 254 milljónir í atvinnuleysisgreiðslur og 811 milljónir í atvinnuleysisgreiðslur á árinu 2020. Þannig að hækkun atvinnuleysisgreiðsla 557 milljónir. Þegar við horfum á samsetninguna af þessu, 727 og 557, þá má draga þá einföldu ályktun. Áhrifin eru minni vegna þess að atvinnuleysisgreiðslurnar að vega upp það tap sem hefur orðið af launagreiðslunum. Og ef við höldum áfram að fara aðeins dýpra í þessa þróun, þá má sjá að launagreiðslur, ef við förum út í samanburð, hvernig okkur gengur og hvernig okkur að miða áfram í þessu ástandi. Og ef skoðað þróun launagreiðsluna, þá virðist Akranes vera að taka við sér hægt og bítandi seinni hluta árs 2020. En það ekki sjálfgefið eins og sjáum á hjá Reykjanesbæ, sem hefur verið í fréttum vegna mikils atvinnuleysis. En launagreiðslur taka ákveðið stökk upp á við mitt ár og myndar svona ákveðið vaff í hækkun á launagreiðslum
og sjáum við að það byrjuð ákveðin uppsveifla hér á Akranesi. En hins vegar ekki það sami på teningnum þegar við skoðum fjölda launþega. En stóra hluta árs 2019 voru 3.900 launþegar á Akranesi, en það lækka niður í 3.821 í upphafi COVID-faraldursins og fer lækkandi niður í 3.702 launþega í ágúst 2020. En helst nokkuð stöðugt út árið 2020, það er að segja, hvorki batnar né versnar, sem því miður hélt áfram að versna á Reykjanesi. Töpustörf því nálægt því að vera 200 í lok árs 2020, en sem eru líka ákveðin tíðindi af því að atvinnuleysistölur að sýna það að það 130 mann sem búin að bætast við á atvinnuleysisskrá á sama tímabili. Það munurinn á þessu tvennu einfaldlega að gefa okkur þær upplýsingar að þarna erum við að sjá hverjir hafa horfið rauninni af atvinnumarkaðnum Akranesi og það hluti fólksins hreinlega að fara héðan í burtu, hvert sem að fara, getum ályktað ýmislegt það og mögulega fluttir af einhverju fluttir af landi brott, einhverjir ekki búin að færast yfir á atvinnuleysisskrár, en það ýmsar skýringar sem geta legið á þessum munum. En stóru tíðindin auðvitað svo að við erum að sjá uppsveiflu á ný hér í samfélaginu á Akranesi að minnstakosti frá miðju ári á síðasta ári og fram í janúar á þessu ári. Við erum því miður ekki komið með nýlegri gögn en það og væri áhugavert að sjá hvað bætist við núna hefur verið að gerast á síðustu mánuðum. En uppsveiflan nær ekki til þess að við séum að sjá fjölgun starfa á ný. Uppsveiflan eingöngu hjá þeim sem eru fyrir í vinnu og það verkefni sem við þurfum að vinna. Hvernig getum við stuðlað að því að ná aftur tilbaka þeim töpuðu störfum sem hafa orðið. Og við smellum aðeins áfram. Þá getið þið einmitt séð nánar á þessari mynd sem stækkuð hvernig þetta verður til upp á við aftur hjá okkur. Og þetta verið að bera saman tvö sveitarfélög sem eru með mismunandi tölur í benda á að kvarðanir eru ólíkir og en það held ég að flestir áttu sjá við snöggan yfirvöld. Og svo við höldum áfram, þá má sjá aðra þróun og mér láðist nú ekki að skoða allar atvinnugreinar, en hér fyrir ári síðan þá var bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson að hvetja okkur til þess að reyna að skilja betur samsetningu og á áhættu okkar af atvinnugreinum og skilja betur hvaða óvissa getur komið upp ef að við til dæmis myndum missa lykil atvinnugreinar hér af þessu svæði. Það hefur verið að gerast á Reykjanesi eins og þessi samanburður sýnir. Það sem að þeir eru að horfa upp á fækkun starfa í því sem kallað einkennandi greinar ferðaþjónustu, að fara úr 3.500 störfum í það bil 1.500 störf á ekki lengri tíma sem auðvitað gríðarleg breyting í Reykjanesi. En kvarðinn annar hjá okkur, en samt sem áður eru trendlínunar með sambærilegum hætti. Og þegar við skoðum hver eru áhrif ferðaþjónustunnar eða einkennandi greina ferðaþjónustu á Akranesi, þá leiðir það samt sem áður í ljós að það ansi athyglisverð niðurstaða. En 1/3 eða þriðjungur af lækkandi launagreiðslum má skýra af því sem kallað einkennandi greinar ferðaþjónustu. Það 235 milljónir af þessari lækkun sem var 727 milljónir króna lækkun í slíkum greinum og þá það fólk sem ekki endilega að vinna ferðaþjónustu hér á Akranesi, heldur getur verið að sinna ferðaþjónustunni á ýmsum öðrum svæðum en að greiða útsvar sitt hér. Og það sem enn merkilegra að
þessi hópur að skýra milli 40 og 50% af fækkun starfa. Og af hverju segi ég 40 til 50%? Það vegna þeirra ástæðu að þegar fjöldi launþega skoðaður, þá var hann mestur í mars 2017 eða 242 launþegar á Akranesi í slíkri vinnu, en algengt var á milli áruna 2020, frá árinu 2016 og mitt ár 2019 voru 200 til 220 manns í þessum geirum hér. Og árið 2020 verða umskipti á Akranesi og minnka þetta niður í 118 störf í lok árs liðins árs. Og því dregin svo ályktun að milli 80 til 100 störf hafi tapast í einkennandi greinum ferðaþjónustu á Akranesi. Og sem að hérna skýrir þessi 40 til 50% af heildartökum störfum sem má rekja til COVID. Þannig að við getum dregið þá ályktun að þó að við séum ekki mjög stóri í ferðaþjónustu, þá erum við samt að sjá þarna góðan hluta verða hafa þessi neikvæða áhrif hjá okkur. Og ef við höldum aðeins áfram, þá langar við að færa okkur aftur yfir í ársreikningin, og þetta svona skýringar sem að gagnast okkur í tekjunum, en hvað verða rekstrargjöld samstæðan á árinu 2020, og náðu þær samtals að meðtöldum afskriftum 8.380 milljónir króna og aukast 9,8% á milli ára. Þar af hækka launagjöld án lífeyrisskuldbindinga 499 milljónir eða sem nemur 10%. Og lífeyrisskuldbinding hækkar 62,8 milljónir sem nemur 19,1% og annar rekstrarkostnaður hækkar 163 milljónir króna eða 7,8%. Og afskriftir aukast 20 milljónir, rekstrargjöld án afskrifta aukast í 724 milljónir milli ára, en rekstrartekjur aukast á sama tíma 108 og því rekstrargjöld að aukast 616 milljónir króna umfram rekstrartekjur á tímabilinu. Ég gerir betur grein fyrir rekstrargjöldum hér síðan ekki kynningunni í A-hlutanum. En rekstrarafkoman fyrir óreglulega liði neikvæð sem nemur 21 milljón á árinu, en var í jákvæð sem nam 621 milljón á árinu 2019. Á árinu 2017 til 2019 var rekstrarafkoma fyrir óreglulega liði að meðaltali jákvæð 692 milljónir króna. Ég verulega miðsnúning að ræða á síðustu 3 rekstrarárum, þar sem hlutfall rekstrarafkoma af rekstrartekjum fyrir óreglulega liði á árinu 2020 neikvæð 0,3%. Á árunum 2017 til og með 2019 hlutfallið að meðaltali 9,2% og hefur verið á bilinu 7,7% til 10,3% sem hlutfall af rekstrartekjum. En hafði rauninni verið mun lægra árin þar á undan fyrir góða uppsveiflu núna sem hefur verið undanfarin ár. En það samt sem áður afar mikilvægt að vinna markvisst í rekstrinum svo áhrif COVID-19 á rekstur Akranessflugsstaðar hafi ekki verið varanleg áhrif. Tillögun hjá bæjarstjóra og öðrum starfsmönnum að takast á við það spennandi verkefni sem nú nýhafið með KPMG að koma með tillögur að hagræðingu í stjórnsýslu, fjármálum og rekstri og verður örugglega til umfjöllunar hér næstu mánuði. Og ef við skoðum rekstrarafkoma tilliti til óreglulega liða það jákvæð sem nemur 133 milljónum á árinu 2020. Óreglulega liðir á árinu 2020 tekjur vegna gatnagerðargjalda vegna þéttingu byggðar sem námu 154 milljónum. Og rekstrarafkoma að teknu tilliti til óreglulega liða nam 656 milljónum. Fjármagnsliðir jákvæðar 206 milljónir, en þar vegur þyngst arðgreiðslum frá félögum og aðallega Orkuveitu Reykjavíkur að skila
251 milljón á árinu, en góð staða handbær fjár skilar 83 milljónum í vaxtatekjur og lágar skuldir Akraneskaupstaðar þýða að einungis 128 milljónir eru greiddar í fjármagnsgjöld. Já, það skulum við fara á næstu glæru, en þegar prófun efnahagsreikningsins er skoðuð, þá eru heildareignir í árslok 14 milljarðar 844 milljónir króna og lækka 195 milljónir milli ára. Þar af aukast fastafjármunir 302 milljónir, skammtímakröfur lækka 2 milljónir, handbært fé 494 milljónir og skuldir og skuldbindingar samstæða í árslok nema 6.449 milljónum króna og lækka 311 milljónir milli ára. Skuldir við lánastofnanir í árslok 1.056 milljónir og lækka 173 milljónir. Lífeyrisskuldbinding nemur í árslok 3.775 milljónum króna og lækkar 187 milljónir frá fyrra ári. Og eigið fé í árslok nemur 8.395 milljónum króna, en eigin fjárhlutfallið afar sterkt eða 59% og hækkar 2% frá fyrra ári. Og svo má bæta því við að samtals voru greiðslur vegna langtímalána 249 milljónir á árinu. Þegar við svo færum okkur yfir í þróun lífeyrisskuldbindingar, þá nemur hún í árslok 3.775 milljónum og lækkar 187 milljónir frá fyrra ári, en á árinu var greitt inn á lífeyrisskuldbindingu 551 milljón eða 285 milljónum króna meira en á árinu 2019. En samtals voru greiðslur, eins og ég áður sagði, 551 milljón, en þar sérstök greiðsla inn á lífeyrissjóð Akraneskaupstaðar sem í rekstri hjá Brú lífeyrissjóð, sem var 391,6 milljónir á árinu, en hún komin til þar sem ákveðið var að nýta uppgreiðslu Orkuveitu Reykjavíkur á skuldabréfa árinu til að lækka lífeyrisskuldbindingar í samræmi við ákvörðun sem var tekin fyrir mörgum ára síðan og hefur þessi greiðsla ásamt endurmati á lífeyrisskuldbindingunni því létt verulega á greiðslu lífeyrisskuldbindinga til framtíðar. Það nokkur tíðindi af þessu. Í undanfarin það bil 15 ár hafa verið uppi áhyggjur af því að framtíðarkynslóðir íbúa þurfa að greiða lífeyrisskuldbindingar vegna lífeyrissjóðs Akraneskaupstaðar, en eru greiðslur nú búnar að ná að minnsta kosti jafnvægi og verða á næstu tímabil miðað við þá spá sem núna sett fram í ásetningi, en 160 milljónir voru hefðbundnar greiðslur lífeyrissjóðs Akraneskaupstaðar á árinu 2020, en næstu 15 ár meðaltalið 161 milljón. Og það skiptist þannig, eins og rakið í ásetningi, að 888 milljónir koma til greiðslu næstu 5 ár, 733 á árinu 2026 til 2030 og 794 milljónir 2031 til 2035 og svo 1528 milljónir síðar. Og við höfum verið að leggja vinnu í að tryggja viðbútar skuldbindingar sem eru frá öðrum stofnunum og fyrirtækjum að fjárhæð 2 milljarðar á 186 milljónir sem Akraneskaupstaðar í bakábyrgð fyrir, lendi ekki á kaupstaðnum. En þessi bakábyrgð fyrir utan efnahagsreikningi, þó að það sé gert grein fyrir henni í reikningnum. En hér skiptir höfuðmáli að tryggja þessar viðbótargreiðslur þær viðbótargreiðslur sem að stofnanir og fyrirtæki sem að eiga að greiða inn í lífeyrissjóð Akraneskaupstaðar sem í rekstri hjá Brú séu nægilega háar og þau greiða nú viðbótarframlög vegna verðbóta á lífeyri í þessu sambandi. Og ef við færum okkur svo í sjóðstreymið, þá handbært fé frá rekstrinu á árinu 997 milljónir króna og lækkar rúmar 458 milljónir milli ára, sem nemur 31,5%.
Fjárfestingarhreyfingar eru 671 milljón og lækka 184 milljónir og mögnunarhreyfingar eru neikvæðar sem nemur 821 milljón. Þar eru afbókanir langtímalána 249 milljónir og greidd lífeyrisskuldbinding 551 milljón og handbært fé í árslok nemur 1810 milljónum nam 2.304 milljónum í árslok 2019. Hefur því lækkað rúmar 494 milljónir á milli ára eða 21%. Veltufé frá rekstri heldur áfram að vera gott og það sé lítillega lægra en á árunum 2016 og 17. Hlutfall veltufjár sem hlutfall af tekjum nú komið niður í tæp 10% og dregur þetta nokkuð vel fram þá sérstuðu kaupstaðar og rekstrarhagnaður sé einungis 133 milljónir króna. Þá geta til fjárfestinga og afbókun á skuldum og skuldbindingum 800 milljónir á ári. Engar lántökur voru því nauðsynlegar líkt og mörg sveitarfélög hafa þurft að gera í þessum COVID-faraldri. Og ef við skoðum fjárfestingar A og B hluta, þá má sjá að þó fjárfestingarhreyfingar séu 670 milljónir, þá var árið metárið fjárfestingum en 1.040 milljónir króna fóru í fjárfestingar á árinu. En tekjur af gatnagerðargjöldum á árinu 2020 námu 275 milljónum króna en fjárfest var í eignarhlutum fyrir 229 milljónum og þar á meðal var breyting meðal langtímakrafna vegna afborgana og niðurgreiðslu á Orkuveitu Reykjavíkur-skuldabréfum 397 milljónir og síðan kemur til lánveiting við Góðklúbbinn vegna framkvæmdaskulda 60 milljónir. En eins og hér má sjá því fjárfesting í varanlegum rekstrarfjármunum 1.040 milljónir en þar hafi stærst fimleikahús 382 milljónir, götur og gangstígar 237 milljónir, þjónustumiðstöð aldraðra 201 milljón, umbreyting á skólahúsnæði Brekkubæjarskóla 84 milljónir, nýr leikskóli 43 milljónir, Breiðull Greyra 32 milljónir, Keilufélag 30 milljónir. En eins og sjá má voru áætlanir fyrir þessi verk nokkuð hærri en skýrðist af því að hluti verkefna hefur tekið lengri tíma að vinna. Og við færum okkur í lykiltölur í ársreikningnum, þá fjárhagslegt viðmið sveitarfélaga þau atriði sem að hvíla á bæjarstjórninni að fylgja sérstaklega vel með og það þættir sem eru áfram sterkir hjá okkur. En þróun rekstrarjafnaðar á 30 ára tímabili heldur áfram að vera jákvæður og skylt að sé réttum megin við núlli og nemur nú 652 milljónum í árslok 2020. Samanlögur rekstrarafkoma síðustu 30 ára fyrir óreglulega liði meðal annars uppgjör á lífeyrisskuldbindingu nemur samtals 1339 milljónum. Skuldaviðmið, það að segja heildarskuldir og skuldbindingar A-hluta sem hlutfall af tekjum nemur í árslok 24% en þar hámarkið 150%. En skuldaviðmiðið reiknað út þannig að jákvætt veltufé og núvirtar lífeyrisskuldbindingar eftir 15 ár dregnar frá skuldum. Og þá færum okkur yfir í næstu lykiltölumynd, en þar annað hlutfall sem svona þetta hefðbundna skuldahlutfall, það að segja skuldir sem hlutfall af rekstrartekjum og hefur það farið markvisst lækkandi frá árinu 2016 þegar það nam 99% en nú það 84%. Og þetta lífeyrisskuldbindingin langstærst þarna inni. Og fjárhagsáætlun Akraness gerir ráð fyrir því að skuldahlutfallið muni standa í 89% í árslok 2024 en kemur það til að við erum að undirbúa lántökur vegna stórra fjárfestingar sem fyrirhugaðar eru. Eiginfjárhlutfallið hefur að sama skapi farið hækkandi frá því að standa í 55% í lok
árs 2016 í að standa í 59% í árslok 2020. Það var gott. Og ef við færum okkur yfir í EBITDA-framleiðina, þá má sjá að hún að minnka undanfarin ár, en EBITDA-framlegð nam 12,5% árið 2017. En EBITDA-framlegð árið 2020 var einungis 0,3%. Þetta auðvitað eitthvað sem gengur ekki til lengri tíma í rekstri hjá okkur í kaupstaðnum og þurfum að vinna í að COVID verði ekki á nokkurn hátt eða þær miklu hækkanir sem urðu á launum verði ekki til þess að við séum áfram í rekstri sem að skilar of litlu frá sér, því að þá verður lítið svigrúm til lengri tíma til nauðsynlegra fjárfestingar. Þarna klárlega verk að vinna og verður mikill fókus í vinnu með KPMG á næstu mánuðum. Og svo veltufjárhlutfallið, það er að segja veltufjármunum sem hlutfall af skammtímaskuldum, það nemur 1,9 í árslok hjá samstæðunni og það undir meðaltali veltufjármuna árun á undan sem það nam 2,1. Og þetta aðalmáli þarna að sýna það að við séum yfir 1, en veltufjárhlutfallið sýnir sem fyrr hæfi samstæðunar inn af hendi nauðsynlega greiðslu næstu 12 mánuði sem ekki þetta hlutfall sýnir að við erum svo sannarlega þar. Og við förum þá úr samstæðinu og færum okkur yfir í A-hluta, þá má sjá að helstu þróun í útsvör og fasteignagjöld hækkuðu 199 milljónir á árinu frá árinu 2019 og eru 5 milljarðar og 82 milljónir á árinu 2020. Dregið úr vexti og útsvari og fasteignagjöldum, en breytingin eftirfarandi. Á milli 2017 og 2018 var hækkunin 10,16%, milli 2018 og 2019 var hún 6,14% og milli 2019 og 2020 hún 4% rúmlega. Og þarna ég búinn að rekja heilmikið hvernig áhrifin hafa verið í þessum samdrætti sem í samfélaginu og vonandi að sjá uppsveifluna skila sér þá í fjölgun áframhaldi uppsveiflu hjá þeim fyrirtæki sem starfa hér á Akranesi sem skila sér til launþega, sem skila sér í útsvar til okkar og sömuleiðis að við sjáum þá fjölgun starfa framundan. Það framlög jöfnunarsjóðs hafa lækkað undanfarin ár og eru nú 1251 milljón og lækkuð 130 milljónir á árinu 2019. Og þetta umtalsvert ágefni sem ég gerir betur grein fyrir á eftir. Aðrar tekjur lækkað 15 milljónir og eru 804 milljónir á árinu 2020. Og við færum okkur yfir í það sem ég vil gera síðan aðeins betur grein fyrir að því að vera að minnast á jöfnunarsjóðinn, að sýna hérna betur greiningu sem við höfum verið að vinna á því hvernig velferðarþjónustan hefur verið að koma út og vil ég draga sérstaklega út úr þeirri greiningu hvernig rekstrarafkoma frá árinu 2011 til 2020 vegna málefnum fatlaðra. En árinu 2018 kom inn aukaframlag frá jöfnunarsjóði og var rekstrarafkoma jákvæð það ár sem nam 131 milljón. En fyrir utan það ár þá búið að vera undantekningarlaust tap á þessu málaflokki sem orðið umtalsvert og á árinu 2020 rekstraniðurstaðan neikvæð sem nemur 228 milljónir eða 97 milljónir meira en á árinu 2019. Og skýrist það á því þannig að gjöld eru 45 milljónum hærri en á árinu 2019 og tekjur eru 52 milljónir minni á árinu 2019 sem einfaldlega minni greiðslur frá ríkinu sem að skila sér inn í þennan málaflokk og sama tíma og við erum að auka rekstrargjöldin. Þannig að uppsafnað rekstrartap Akranesskaupstaðar á málefnum fatlaðra
frá tilfærslu frá ríkinu til sveitarfélaga árið 2011 er 609 milljónir króna. Og þetta verður að teljast verulegt áhyggjuefni og kallar á sérstaka athygli og fókus í því að ná til meðal annars ríkisins hvernig við ætlum að umbreyta þessu. Við færum okkur svo aðeins dýpra inn í A-hlutann og skoðum samsetningu laun og launatengdra gjalda. Þá á árinu 2020 voru launagjöld utan lífeyrisskuldbindingar alls 4.577 milljónir og launagjöld eru að hækka 395 milljónir frá árinu 2019 og launabreitingar vegna nýra kjarasamninga voru 336 milljónir sem voru afgreiddar með viðaukum á árinu. En viðbótarkostnaður vegna atvinnuátaksverkefnisins sumarstörf var 15 milljónir á árinu 2020. En launatengd gjöld hafa hækkað um 1165 milljónir frá árinu 2017 eða 34%. En launavísitalan hefur hækkað um 26,81% á sama tíma. Og við færum okkur svo yfir í annan rekstrakostnaður. Á árinu 2020 var annar rekstrakostnaður 2.159 milljónir eða 30,12% hlutfall af rekstrartekjum. Og við gleymdi að minnast á fyrri glæru að þetta hlutfall var 69% sem laun og launatengd gjöld. En annar rekstrakostnaður hækkar 166 milljónir frá árinu 2019 eða 8,4% og vísitalan hefur hækkað 3,59% á sama tíma. En viðbótarkostnaður vegna COVID-árinu er bil 160 milljónir króna. En annar rekstrakostnaður hefur hækkað 600 milljónir frá árinu 2017 eða 38,7%. Ef við skoðum svo sjóði í A-hluta, þá byrjum við á aðalsjóð. Þar þetta umfangsmesta starfsemin, hefðbundin starfsemi sveitarfélagsins sem lýtur á lögbundnum verkefnum og að mestu fjármögnum skatttekjum. Þar voru tekjur 7.121 milljón og tæpum 238 milljónum hærri en áætlanir með viðaukum gerðu ráð fyrir. Og mismunurinn liggur aðallega í 193 milljónum hærri skatttekjum en áætlanir með viðaukum gerðu ráð fyrir. Og þarna má líka benda á að áætlunin vegna útsvarstekna var endurskoðuð á haustmánuðum 2020 og frá upplýsingum frá Sambandi Íslenskra sveitarfélaga. Rekstrargjöld voru 7.427 milljónir en áætlanir gerðu ráð fyrir 7.374 milljónir og voru rekstrargjöld í samtals 53 milljónum yfir áætlanir tímabilsins. Og rekstrarafkoma fyrir fjármagnsliðið því neikvæð sem nemur 306 milljónum. Fjármagnstekjur umfram fjármagnsgjöld námu 588 milljónum og því rekstrarniðurstaða ársins fyrir óreglulega liði jákvæð sem nemur 237 milljónum en áætlanir höfðu gert ráð fyrir 233 milljónum í rekstrarafkomu tímabilsins. Og eignir í árslok nema 13.591 milljón og skuldir og skuldbindingar 5.186 milljónum og eigið fé 8.406 milljónir. Ráðstöfun skatttekna til málaflokka, þar þetta hæsta hlutfallir í fræðslu og uppeldismál, 48%, félagsþjónusta 19,5%, áföllum lögheimilisskuldbinding 5,8% og æskulýðs- og íþróttamál 11,6% og svo
sameiginlegu kostnaður með 7,2% af heildar skatttekjunum sem að þarna eru. Og ef við greinum síðan aðeins nánar hver eru áhrifin á kjarasamningum og COVID-kostnaði og síðan annarri niðurstöðu á aðalsjóð, þá er hér gert grein fyrir í þessari töflu hvernig þessi breyting er á milli ára. En heildarkostnaður ákveðna málaflokka út frá þessum þáttum er gert grein fyrir hér í töflunni. En fræðslu og uppeldismál er að koma betur út þegar litið er til kjarasamninga og COVID-kostnaðarinn á árinu 2019. Félagsþjónustan er hins vegar umfram 2019 45,8 milljónir hefur verið tekið tillit til þessara tveggja þáttum. Að öllu líkindum er hér áhrif umfram áhrif af COVID sem er ekki eins áþreifanlegur meðal annars í barnavernd og annarri viðbótar þjónustu sem hefur komið þá inn í þennan málaflokk. Og æskulýðs- og íþróttamál eru umfram árið 2019 101 milljón þegar tekið hefur verið tillit til kjarasamninga og COVID-kostnaðar. Á árinu 2020 kemur meðal annars inn kostnaður vegna fimleikahúss sem ekki var á árinu 2019 og aukinn kostnaður vegna frístundamiðstöðvar á Garðavöllum. Eignasjóður skilaði rekstrartapi á árinu upp á 20,6 milljónir, fasteignafélag Akranesskurðstaðar SLF var með rekstrartapi upp á 43,1 milljón og byggðasafnið á Görðum var rekstrarniðurstaðan jákvæð sem nam 5,5 milljónum króna. Og við skoðum sjóði í B-hluta og þá var tap af rekstri fasteignafélags Akranesskurðstaðar EHF 28.000 á árinu. Gáma var tap af rekstri sem nam 6,4 milljónum á ári. Háhiti var tap af rekstri sem námu 228.000 og höfði hjúkrunar- og dvalarheimili voru tekjur 1,096 milljónir, gjöld á sama tímabili námu 1,118 milljónir og nam rekstrartap tímabilsins 39,6 milljónir króna. Mér langar aðeins að sýna hér í lokin samsetningu af hvernig rekstrartapið hefur verið að byggjast upp hjá Höfða undanfarin ár. En þessi mynd gerir grein fyrir þróuninni frá árinu 2014. En á árinu 2014 var gjaldfær lífeyrisskuldbinding 114 milljónir króna og 93 milljónir króna á árinu 2015. Þannig getum við séð hvernig áhrifin hafa í rauninni verið áður en við fengum inn þessa miklu tekjufærslu út af lífeyrisskuldbindingu á árið 2016 sem að skilaði okkur því að við fengum jákvæða rekstrarniðurstöðu upp á 924 milljónir. Þegar við erum búin að taka út áhrif lífeyrisskuldbindinga út úr þessum 3 árum má sjá að tap árið 2014 var 32 milljónir, tap 2015 var 21 milljón, tap 2016 var 32 milljónir, tap 2017 var 6 milljónir, hagnaður 2018 var 5 milljónir og 2019 var tapið 10 milljónir og nú er tapið 40 milljónir árið 2020. Og uppsafnað tap Höfða árið 2014 til 2020 er 136 milljónir króna. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, hef ég nú gert grein fyrir helstu stærðum í rekstri sveitarfélagsins og helstu viðfangsefnum á árinu 2020. Ég vil þakka endurskoðendum Akranesskurðstaðar fyrir mjög vandaða og góða vinnu við endurskoðun ársreikningsins, starfsfólki á stjórnsýslu og fjármálssviði fyrir þeirra góðu vinnu við gerð ársreikningsins og öllum stjórnendum og starfsmönnum fyrir frábært starf á árinu 2020. COVID, aðgerðaráætlanir, atvinnuverkefni, umbylting í þjónustu sveitarfélagsins vegna stöðugra opnana og lokana og taka tillit til áhrifa COVID hefur reynt verulega á
áhrif á rekstur og störf. Ég vil nota tækifærið og þakka fyrir magnastarf allra starfsmanna. Ég vil sömuleiðis fagna þessum varnarstyrði sem náðist í rekstrinum árinu. Það er verk að vinna, en nú erum við að stefna upp á við, sól er að rísa og styttist í að COVID sé búið. Við þurfum að sýna aðhald í rekstri. Við verðum einnig að bera gæfu til að nýta þau sóknartækifæri sem felast í þeim krafti sem að tvímælalaust mun losna á læðingi þegar hönnun léttir. Ég vil þakka bæjarstjórn fyrir ykkar frábæra vinnuframlag og einstaka samstarf á árinu 2020. Ársreikningur fyrir árið 2020 er hér með lagður fram í fyrri umræðu bæjarstjórn. Forseti, ég hef lokið máli mínu. Bæjarstjóri Sævar Þráinsson hefur lokið yfirferð sinni yfir ársreikning Akraneskaupstaðar fyrir árið 2020 og þá hefjum við umræðu fundarliði 1, 2 og 3. Það er ársreikning A-hluta, B-hluta og samstæði. Og orðið er laust. Það er fulltrúi Elsa Lára Arnardóttir sem fær orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir smá hlýða. Við ræðum hér ársreikning Akraneskaupstaðar við fyrri umræðu og bæjarstjóri hefur farið vel yfir reikninginn og ég færi honum bestu þakkir og góð og skýra framsögu. Eins og fram kom í máli bæjarstjóra og eins og við vitum öll þá var árið 2020 afskaplega óvenjulegt ár og þetta ár hefur nokkurn veginn farið eins og stað. Ástæða þessa er eins og allir vita blessaða óvelkomna COVID-veiran sem hefur haft einar ýmsu afleiðingar fyrir samfélagið okkar, ekki bara Akranes heldur þjóðfélagið í heild sinni. Sem dæmi má nefna að COVID hefur kostað ríkissjóð 200 milljarða króna í beinum aðgerðum og líklega annað eins í óbeinum aðgerðum. Þetta kom fram í ræðu fjármála- og efnahagsráðherra á Alþingi fyrir nokkrum dögum síðan. Sem dæmi má nefna að á síðasta ári dróst landsframleiðsla saman 6,6%, atvinnuleysi jókst, hrun varð í komu ferðamanna til landsins og fyrirtæki í ferðaþjónustu urðu fyrir tekjubresti. Á þessum fordæmalausu tímum þá verð ég að segja að það hefur verið mikill styrkleiki þeirra bæjarstjórna sem hér er á Akranesi að sýna samstöðu að ráða strax í sókn, strax í fyrstu bylgju COVID og sækja henni fram af fullum þunga. Og það eins og við munum, þá var það gert með 3 leiðarljósa markmiði, með vernd til að aflétta óvissu innan samfélagsins, með vörnum til að aflétta óvissu innan samfélagsins, vernd til að vernda grunnstoði samfélagsins og viðspyrnu til að stuðla að fjölgun atvinnutækifæra. Í þeim aðgerðapakka var lagður fram þegar þessi aðgerðaráætlun kom út, þá var gefinn frestur á greiðslu fasteignagjalda, íbúða og atvinnuhúsnæðis en auk þess var frestur veittur og innheimtu gatnagerðargjalda og tengdum þjónustugjöldum auk þess sem sveigjanleiki var aukin í innheimtu og gjaldfresti. Gjöld voru lækkuð þar sem minnkun var á þjónustu í leikskólum, frístundum og grunnskólum. Velferðarþjónusta var efld, stutt var við heilsueflingu íbúa, íþróttastarf og menningu og listir. Auk þessa var fjárveiting til framkvæmda og til viðhaldsverkefna aukin, en meðal þeirra verkefna sem fólst til þessum aðgerðapakka var hluti af því var uppbygging og leiguhúsnæði fyrir aldraða, en á dögunum var fyrsta skóflustunga tekin af þeirri uppbyggingu. Er að ræða gríðarlega mikilvægt verkefni sem skilaði 2 milljörðum inn í samfélagið okkar og nokkrir verktakar hér á Skaganum eru með verkefni í framkvæmdinni. Áætla má að 1,1 milljarður af þessum 2 milljörðum séu laun til þeirra starfsmanna sem þarna munu starfa. Þetta er gríðarlega jákvætt. Þetta er svona smá innsýn eða upprifjun á hvaða stað við vorum fyrir það bil ári síðan. En aðgerðapakki sem ég vitni í hér var samþykktur í byrjun apríl 2020.
En þegar við lítum á ársreikninga Akraneskaupstaðar fyrir árið 2020 þá sjáum við í skýringablaðsíðu 23 að bein neikvæð fjárhagsleg áhrif á rekstur Akraneskaupstaðar eru metin á 275 milljónir króna og ljóst að áhrifanna mun gæta áfram fram á þetta ár. Þessi beinu áhrif felast meðal annars í endurgreiðslu á þjónustugjöldum vegna skerðingar á þjónustu, lækkun útsvarstekna, frestun á innheimtu fasteignagjalda og annarra tekna, en auk þessa var aukning á útgjöldum á ýmsum sviðum. Þar meðal annars hægt að líta til þeirra aukninga sem var við félagsþjónustu á síðasta ári. Þar sem húsnæðisbætur voru umtalsvert hærri en áætlun gerði ráð fyrir og mál sem komu inn á borð barnaverndar umtalsvert fleiri en árin á undan og félagslegur stuðningur jókst. Þetta má til dæmis rekja til þess að atvinnuleysi jókst og félagsleg einangrun var meiri í þessum heimsfaraldri sem gengur yfir. Vissulega hefur atvinnuleysi verið minna á Akranesi heldur víða annars staðar á landinu, en þrátt fyrir það þá hefur þetta svo sannarlega komið við einstaklinga og fjölskyldur hér á Skaga. Atvinnuleysi á árinu 2019 var að jafnaði 2,2% en jókst síðan í aðdraganda COVID í 3,7%, hefur verið rokkandi á bilinu 5,6% stærsta hluta ársins 2020, en núna síðustu mánuði atvinnuleysi búin að vera í kringum 6% en í 7,1% í núna í janúar 2021. Forseti ágæti bæjarfulltrúa bæjarstjóra aðrir sem á hlýða. Sá ársreikning sem við leggjum hér fram gríðarlegur varnarsigur fyrir okkur. Þegar við ákváðum að ráðast í viðspyrnuaðgerðirnar okkar sem ég vitnaði í hér á ofan, eða framan, þá vorum við í bæjarstjórn öll sammála mikilvægi þess að ráðast í þær, þó það myndi þýða lakari rekstrar á kominn tíma. Þessar aðgerðir voru settar fram til að standa með fjölskyldum, fyrirtækjum og félagasamtökum hér á Akranesi. En eins og bæjarstjóri kom inn á þá rekstrarniðurstaða samstæðu Akraneskaupstaðar rúma 133 milljónir króna. Já, en áætlun með viðaukum gerði ráð fyrir rúmum 28 milljónum krónum í rekstrarafgang. Þetta verður að teljast mjög gott miðað við allt og allt. Rekstrarniðurstaða A-hluta áætlunarinnar tæpar 180 milljónir króna, en rekstrarniðurstaða B-hluta dregur niður rekstrarafgang samstæðunnar. Það vegna meðal annars vegna rekstrarniðurstöðu Höfða hjúkrunar og dvalarheimilis, en ég kem betur inn á það hér síðar í ræðu minni. En staða Höfða endurspeglast í því að ríkið ekki að greiða með rekstrinum sem þarf að greiða svo starfsemin standi undir sér fjárhagslega. Þetta sorgleg staðreynd en raunveruleg. Ríkið er þó aðeins að viðurkenna örlítið að ekki sé gefið nóg í þessum málum en meira þarf að duga skal. Við fyrir aðeins betur yfir þetta hér á eftir. Ef við skoðum tekjuhliðina í ársreikningi þá útsvör fasteignaskattur á lóðarleiga 5.068 milljónir, áætlun með viðaukum gerði ráð fyrir tæpum 4,9 milljónir. Framlög jöfnunarsjóðs eru lægri en áætlun með viðaukum gerði ráð fyrir, munar þar 25 milljónum króna. Við fengum hærri framlög en áætlun með viðaukum gerði ráð fyrir vegna útgjaldajöfnunar en lægri framlög vegna málefna fatlaðra og málefna grunnskóla. Og eins og bæjarstjóri fór inn á hér í góðri ræðu áðan, rétti áðan, þá fór hann yfir það hvert runnu uppsafna rekstrartap Akraneskaupstaðar er málefna fatlaðra frá því að tilfærslan fór yfir til sveitarfélaganna, málaflokkurinn meinti ég, að þá er það áhyggjuefni að framlög vegna málefna fatlaðra sé að lækka frá jöfnunarsjóði en við erum sífellt að borga meira með málaflokknum. Aðrar tekjur rúmur 1,8 milljarðar á meðan áætlun með viðaukum gerði ráð fyrir rúmum 1,7. Hér er að ræða tekjur eins og þjónustutekjur, eignatekjur og endurgreiðslur. Tekjur eru því samtals rúmur 8,1 milljarður en áætlun með viðaukum gerði ráð fyrir 7,9. Á árinu 2090 voru tekjurnar 8 milljarðar og 44 milljónir. Ef við skoðum gjaldahliðina þá eru launagjöld án lífeyrisskuldbindingar tæpir 5,5 milljarðar á meðan áætlun með viðaukum gerði ráð fyrir 5,4 milljörðum króna. Á árinu 2019 var þessi upphæð tæpir 5 milljarðar. Bæjarstjóri fór yfir það áhrif kjarasamninga á sem eru 336 milljónir.
Fram kemur í ársreikningi að á árinu 2020 hafi 968 starfsmenn verið í starfi hjá kaupstaðnum í 571 ársverki. Á árinu 2019 voru ársverki 544, en þarna inni má geta þess að á árinu 2020 var ráðið í 35 störf vegna þátttöku Akraneskaupstaðar í atvinnuátaksverkefnum ríkisstjórnarinnar til fjölgunar og sumarstörfum ungmenna. Þannig að það er gott að minna sig á það. En það er rétt að hlutfall launakostnaðar hjá Akraneskaupstað er hátt. Launaþátturinn er einn af þeim þáttum sem við ætlum að skoða í þeirri fjármálagreiningu sem verður unnin að hjá KPMG. Eftir að öll bæjarstjórn var sammála að leggja af stað í þá vegferð til að greina rekstur kaupstaðarins, en sú greining byggir upp á tillögu Sjálfstæðisflokksins hér í bæjarstjórn. Greining KPMG byggir upp á því að greina stöðu mála hjá Akraneskaupstað, meðal annars með því að bera saman okkar stöðu við önnur sveitarfélög og skoða úrbætur, skoða hvernig önnur sveitarfélög eru að gera hlutina, velta upp alls konar hlutum og skoða eru til dæmis önnur sveitarfélög að útvista verkefni meira en við gerum, eru til dæmis sveitarfélög við byggðasamlög, utan ýmis verkefni og annað slíkt sem við getum skoðað og fengið niðurstöðu og velt fyrir hvort við séum að gera þetta bara eins og við viljum eða hvort það sé einhverja nýjar leiðir til að nálgast verkefni. Ef launatölur eru skoðaðar betur þá eru föst laun nánast í samræmi við áætlun við viðaukum, en yfirvinna er 20 milljónum krónum hærri en áætlunin gerði ráð fyrir og launatengd gjöld er 60 milljónum yfir. Varðandi þessar 60 milljónir þá eru 25,9 milljónir vanáætlaðar, þar sem að ekki var gert ráð fyrir því vegna félagsmannasjóðs. En aðgangurinn af þessari upphæðir launatengd gjöld vegna þeirra launa sem voru yfir á áætlun hjá bænum á árinu. Lífeyrisskuldbindingin er talsvert lægri en áætlun við viðaukum gerði ráð fyrir og munar þar rúmum 60 milljónum króna. Og eins og bæjarstjóri fór inn á, þá var þetta gríðarlega mikilvæg framkvæmd á árinu þegar var greitt inn á skuldbindinguna eftir að skuldabréf OR var borgað upp og það er okkur gríðarlega mikilvægt sem við erum að sjá fram á núna eins og bæjarstjóri fór inn á að við erum að sjá lífeyrisskuldbindingar bæjarins, aðborganir eða skuldbindingar þeirra bara lækkandi á næstu árum. Og þarna tel ég að með þessu þá hafi verið að stíga mikilvæg skref að sjá þessa lækkun þarna og mér langar bara þegar við erum að ræða hér lífeyrisskuldbindingar að því ég held að maður muni seint þakka fyrir bæjarstjórn og bæjarfulltrúa Ólaf Adolfssyni fyrir þá framgöngu sem varð í þessum málum á síðasta kjörtímabili, þannig að mér langar að bara þakka fyrir það og að því þetta er gríðarlega mikilvægt hagsmunamál fyrir þetta samfélag. Og hérna er ég að vitna í þann árangur sem náðist í uppgjöri lífeyrisskuldbindinga höfða. Og já, en annar ekstra kostnaður var hún með 2,2 milljarðar meðan áætlun við viðaukum gerði ráð fyrir tæpum 2,2. Hér munar helst vörukaup og viðhaldsvörur sem eru 90 milljón krónum hærri en áætlunin gerði ráð fyrir. Þarna erum að ræða ýmsa sérfræðiþjónustu, ýmsa aðkeypta þjónustu og ýmsa aðkeypta þjónustu sem var umfram áætlun með viðaukum á meðan mannvirkjagerð og viðhald og styrkir og framlög voru undir áætlun. Gjöld eru því tæpar 8,4 milljarðar á meðan áætlun gerði ráð fyrir 8,3. Gjöld ársins 2019 voru rúmir 7,6 milljarðar. Rekstrarniðurstöðu samstæðunnar fyrir fjármagnsliði var til tæpum 228 milljón króna. Rekstrarniðurstaða samstæðunnar fyrir fjármagnsliði var til tæpum 228 milljónir króna neikvæð meðan áætlun við viðaukum gerði ráð fyrir rúmir 404 milljónum króna í neikvæða rekstrarniðurstöðu. Rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsliði fyrir árið 2019 var jákvæð og tæpar 409 milljónir. Fjármunatekjur standa nánast í stað við áætlun sem með viðaukum og 206 milljónir. Það skiptist líka arður og eignarhlutum 250 milljónir, vaxtatekjur og verðbætur 83 milljónir en á móti koma meðal annars fjármunagjöld
eins og meðal hans vaxtagjöld og verðbætur upp á 100 milljónir. Rekstrarafkoma fyrir óreglulega liði var því neikvæð rúmar 21 milljón króna meðan áætlun með viðaukum gerði ráð fyrir tæpum 197 milljón króna í neikvæða niðurstöðu. Rekstrarniðurstaða fyrir óreglulega liði árið 2019 var 621 milljón króna jákvæð niðurstaða. Gatnagerðargjöld vegna þéttingarbyggða voru 154 milljónir króna en áætlun gerði ráð fyrir 225. Rekstrarafkoma því jákvæð 134 milljónir króna en áætlun með viðaukum gerði ráð fyrir jákvæðri rekstrarniðurstöðu 28 milljónir. Rekstrarniðurstaða ársins 2019 voru 655 milljónir króna. Áætlun gerði fyrir ráð fyrir jákvæðri rekstrarniðurstöðu á 310 milljónir króna og samstæði Akraneskaupstaðar. Og þar var gert ráð fyrir rekstrarniðurstöðu A-hluta væri 309. En eins og ég fór yfir fyrir þessi ræðu minni þá eru bein áhrif COVID 275 milljónir sem hægt reikna beint inn í rekstur okkar. Ef við tökum það upphæð og leggjum saman við rekstrarniðurstöðu samstæðunnar þá verður þetta teljast afar góður árangur og mikill varnarsigur eins og bæjarstjóri nefndir í ræðu sinni. Ég viðurkenni þó að það eru ýmis merkjaferðum hvað varðar tekjuhliðina og við verðum að ná að auka tekjur okkar. Það vissulega mikil vinna í gangi með það. Sem dæmi má nefna alla þá vinnu sem í gangi í kringum Flóahverfi. Við erum jafnvel að fara á stað með spennandi verkefni og sem getur verið mjög jákvætt fyrir samfélagið okkar. Verkefni sem hefur það markmiði að fjölga hér atvinnutækifærum, að hingað komi fyrirtæki og hér verði til störf. Það gríðarlega mikilvægt fyrir okkar samfélag því hér hefur kannski atvinnulíf verið og einhæft og segja má að kannski hafi verið að fá egg í körfunni. Með þeirri framtíðarsýn sem verið að skapa í Flóahverfi þá tekst okkur vonandi að fjölga eggjunum og skapa hér breiðari grundvöll atvinnutækifæra sem krefst mismunandi færni og þekkingar og leið auka tekjur bæjarins af þeim störfum og tekjur sem til verða. Breiði nýsköpunarsetur einmitt dæmi verkefni sem hefur að markmiði að efla nýsköpun og til atvinnutækifæra og mennta. Enn eitt dæmið að hér á Akranes svo sannarlega verið að hugsa og meira en það framkvæma út fyrir kassan og skapa fleiri tækifæri. Tækifæri sem ég fullviss að endanum muni skila okkur meiri verðmætum sem felast bæði í auknum tekjum og fjölbreyttari tækifærum fyrir okkar samfélag. Einnig fyrirhugað að fara í markaðssetningu okkar góða bæ með það markmið að fá hingað fleiri íbúa. Á dögunum var kynning að markaðsátaki bæjaráði og ég verð að segja svo kynning heillaði mig. Mjög flott sett upp og markaðssetningin felur þessi skilaboð. En einhver kann að spyrja sig af hverju við ætlum okkur út í markaðssetningu af því að hér vanti lóðir og húsnæði sé varla til staðar. En staðreyndin svo að hér í byggingu 453 íbúðir fyrir kaupendur eða leigjendamarkað. Og auk þess sem við sjáum fram og auki framboð á lóðum á næstu misserum og í undirbúningi auglýsa lóðir í Skógarhverfi og sú vegferð í fullum gangi. Ég verð bara að segja að það bara mjög gaman að fara hér í samfélagið okkar og maður sér ótrúlega þann svona vöxt sem í gangi. Og ef maður horfir nú bara í kringum það hverfi sem ég sjálf heim í, að þar maður horfir bara á vinnuvélar og krana og annað slíkt út gluggann, og maður þarf ekki stíga mörg skref að komast að stórum húsgrunnum og enn stærri húsgrunnum og uppbyggingu leikskóla og annað slíkt. Þannig að það er virkilega gaman og maður heyrir hvað fólk ánægt margir hverjir að sjá þennan uppgang. Forseti ágætu bæjarfulltrúar bæjarstjóra aðrir sem á hlýða. Fasta fjármuni bæjarins hækkuðu á 500 milljónir árinu 2020 og nú rúmir 6,5 milljarðar króna. Á árinu 2020 var unnið að framkvæmdum eins og fimleikahúsinu við Vesturgötu sem stórbætti alla aðstöðu fyrir fimleikafélag Akranes. Framkvæmdir héldu áfram með þjónustumiðstöðina Dalbraut en hún opnar núna seinna í sumar. En sú aðstaða mun án efa hafa góð áhrif á allt það starf sem mun fara fram í húsnæðinu. En ég ætla ekki að eyða mörgum orðum þessa þætti að ég veit að það Ragnar Baldvin Sæmundsson fer betur í þessa þætti. Skuldir við lánastofnanir eru hagstæðar og í A-hluta eru það rúmar 815 milljónir en í samstæðinu 1,56 milljónir. Á næstu árum þarf þessar skuldbindingar að vera lækkandi
þarna fyrir utan þær lánveitingar lántökur sem við höfum áætlað í áætlun fyrir þetta ár og einnig lífeyrisskuldbindingar sem ég nefndi hér fyrir í ræðu minni. Þessi góða staða gefur okkur tækifæri til að ráðast áfram í umfangsmiklar uppbyggingar á þessu ári og á næstu árum til að gera samfélag okkar enn betri stað til að búa á. Við munum að í fjárfestingaráætlun fyrir þetta árið 2021 samþykktum við stórfellda uppbyggingu fjárfestingum. Samþykkt var að klára framkvæmdir við þjónustumiðstöðina við Dalbreið, framkvæmdir nýja leikskóla færa á stað, lokaverðun á Jaðarsbökkum muni klárast, framkvæmdir fara í gang, framkvæmdir við uppbyggingu fjölíðurum muni fara á stað, uppbygging mun halda áfram á Dalbrautarleið, gatnagerð í Skógarhverfi og ýmislegt fleira. Þessar framkvæmdir var bæjarstjórn öll sammála þetta getum við gert vegna þeirra styrku fjármálastjórnar sem hefur verið á þessu kjörtímabili og undanförnum kjörtímabilum. En þannig ég snúi mér aðeins inn í B-hlutann og þeim ársreikningi sem liggur frammi fyrir Höfða, hjúkrunar- og dvalarheimili fyrir árið 2020, þá sést að rekstrarniðurstaða Höfða er neikvæð rúma 39,6 milljónir króna. En áætlun hafði gert ráð fyrir 104.000 krónum í jákvæða rekstrarniðurstöðu. Þegar þessi rekstrarniðurstaða Höfða skoðuð niður á mismunandi deildir Höfða, þá dagdvölin rekin með rúmlega 6 milljón króna halla. Dvalardeildin með rúmlega 22 milljóna króna halla og hjúkrunardeildin með rúmlega 6 milljóna króna afgangi. Á dögunum gerðustu ánægjulegir tíðindi að það fór endurútreikningur fram á dvalargjöldum á Höfða sem skilaði Höfða þá 28 milljónum króna í auknar tekjur í dagdvölina. Nei, daggjöldin, meina ég. Dvalargjöldin átti þetta að vera afsakið. En þetta kemur inn á þetta árið 2021. Það þýðir að í rauninni þeirri áætlun sem núna liggur frammi á Höfða sem gerði ráð fyrir 40 milljóna króna neikvæðri rekstrarniðurstöðu að hún stendur núna í 12,5 milljón neikvæð. Ef við horfum aðeins á hallan á dagdvalardeildinni, þá hún rekin með rúmlega 6 milljóna króna halla og núna hefur legið fyrir beiðni í velferðarráðuneytinu sem núna komið til sjúkratrygginga beiðnum þar hvort tóm 5 sértækt dagdvalarrými fyrir einstaklinga með heilabilun. Það hefur verið óskað eftir þessum 5 rýmum til viðbótar við þau 25 rými sem Höfði með í dag, en þessi 25 rými eru 42 einstaklingar að nýta. Og okkur finnst þetta mjög sanngjörn beiðni til heilbrigðisráðuneytisins og jafnframt þá núna sjúkratrygginga af því að Höfði í heilbrigðisumdæmi Vesturlands og heilbrigðisumdæmi Vesturlands hefur eingöngu yfir 0,4% af þessum rýmum yfir að ráða. 0,4% af landsmeðaltali af landinu öllu. Hér eru nokkrir einstaklingar í dagdvöl sem eru með heilabilun og mjög margir á biðlista eftir að komast að. Þannig að það er alveg rökstuðningur fyrir því að við eigum að geta fengið þessi rými. Og fáist þessi rými samþykkt, þá myndi það þýða tekjuauki upp á 11,9 milljónir á ári inn í dagdvölina. Og þannig að það myndi muna það. En í dag gjaldið fyrir almennt dagdvalarrými 8.000 krónur en sértækt rými 17.000 krónur. Þannig að það er fljótt að telja þegar að þetta leggst saman. Fyrir okkur sem höfum áhyggjur af rekstrarniðurstöðu Höfða þá meðal annars hægt að skoða til framtíðarsýn okkar með dvalarrými, ekki hjúkrunarrými, þegar framtíðarsýn okkar með dvalarrými. Það væri rekstrarlega hagkvæmt fyrir okkur að fækka enn frekar dvalarrýmum og stökka hjúkrunarrýmum í staðinn, þó við myndum alltaf fá 2 rými í staðinn fyrir 1. En þetta er bara umræða sem við þurfum að taka, ef við viljum taka hana, og huga að leið þá ef við færum á þann stað hvort að
við myndum skoða þetta millibíl á milli þess að geta búið heima og að fara á hjúkrunarheimili. Ef við rýnum ofan í ársreikninginn þá eru þjónustutekjur Höfða áætlun á árinu 2020 sem þýðir að við erum búin að svipaðar upphæðir fyrir öll rými og hjúkrunar, dvalar og dagdvöl og áætlun gerði ráð fyrir. En það er alltaf farið mjög varfærin leið útreikningur í áætlunargerð Höfða eins og hjá Akranesi Kaupstað og vegna þess taks sem var sett á umönnunarþyngd og stöður ýmissa heimila að þá var gert ráð fyrir því í áætlunargerðinni auðvitað. En mér minnir það, ég fann þetta ekki nákvæmlega, ég var að fara yfir þessi undirbúning á þessum fundi, en mér minnir að ríkið sé að greiða sjálfur sér fyrir rými inn á heilbrigðisstofnunum 53.000 krónur fyrir hjúkrunarrými, á meðan það greiði sveitarfélögum 36.000 krónur á dag. Óhætt er að segja við lítum ásetning Höfða að endurgreiðsla ríkisins setji stórt strik í rekstur Höfða árinu 2020. Í áætlun ársins var gert ráð fyrir endurgreiðslu upp á rúma 49 milljónir til að koma á móts við þær launahækkanir sem samið var á árinu. En Höfði og önnur hjúkrunarheimili sem rekin eru á daggjöldum fengu ekki endurgreiðslu. Enda heldur ríkið því fram að þessi endurgreiðsla hafi í raun verið inn í dagdvalargjöldunum, en við munum það að dagdvalargjöldin standa og það sem ríkið er að greiða okkur stendur ekki undir rekstri heimilina. Hins vegar hafa komið jákvæð skilaboð frá fjármála- og efnahagsráðuneytinu að hækkanir sem verða til vegna betri vinnutíma séu ekki inni í dagdvalargjöldunum og það hafa komið fram sterk skilaboð það að ríkið stígi þar inni og komið með endurgreiðslu vegna þess. En það er líka mikil þörf á að þetta er mikil kostnaðarauki fyrir heimilin að með betri vinnutíma, styttingu vinnuvikunar, en heimilt er að það megi kosta fjármuni þegar vaktavinnustaðir að ræða. Það var sem sagt sótt til ráðuneytisins endurgreiðslur upp á 12 milljónir fyrir ákveðin beinum COVID-kostnaði, í aukningu á vöktum, aukningu í hreinlætisvörum og ýmsum hjúkrunartengdum búnaði snýr að COVID. Svo kostnaður var rétt 12 milljónir króna og við fengum það allt greitt tilbaka. Ef við snúum okkur aðeins að launamálum á Höfða, þá eru laun fastráðinna starfsmanna á pari við áætlun á falli orlofi 10 milljónir, en það var ekki gert ráð fyrir því áætlun. Yfirvinna fastráðinna starfsmanna er talsvert lægri en áætlun gerði ráð fyrir og á síðasta ári voru teknir upp skýrari verkferlar varðar þegar fólk verður veikt og hvað varðar verkferlar við tilkynningu veikinda og annað slíkt og eftirfylgni. Yfirvinna lausráðinna starfsmanna er umfram áætlun, en það hefur á þessum staðan þegar fólk hefur fundið fyrir einkennum eins og vegna COVID og annað slíkt, það kemur sem betur fyrir ekki til vinnu. Það gæti haft hrikalegar afleiðingar í för með sér og þannig að þá hefur auðvitað þurft að manna heimilin, en ég veit samt að hjúkrunardeildarstjórar og aðrir yfirmenn hafa verið að hlaupa inn í stöður til að lágmarka samt eins og það að sé ekki allt verið að dekka allt. Hjúkrunarvörur og hreinlætisvörur eru rúmlega 6 milljónum umfram áætlun, en þannig er það að þessi upphaldi svolítið bara eftir þeim skjólstæðingum og þeim heimilisfólki sem býr á Höfða hverju sinni og það er, eins og við vitum, bara veikara fólk að koma inn hverju sinni. Þessi yfirferð ársreikning Höfða er bara smá innsýn inn í þann veruleika sem blasir við. Reyndar ekki bara Höfða, heldur á öllum hjúkrunar- og dvalarheimilum sem rekin eru á daggjöldum. Samkvæmt niðurstöðu verkefnastjórnar greiningu á rekstrarkostnaði hjúkrunarheimila sem rekin eru á daggjaldagreiðslum kemur fram að á árunum 2017-19 voru heimili rekin með 3,5 milljarða króna halla og á árunum 2019 voru 87% þessara heimila rekin með halla. Og þarna kemur mjög skýrt fram í skýrslunni
Þannig skiptir engu máli hvort heimili séu rekin af sveitarfélögum eða sem sjálfseignarstofnanir. Og það er staðreynd að mörg sveitarfélög að greiða með þessu málaflokki og sú greiðsla hefur verið milljarður á ári. Í fréttum helgina sagði heilbrigðisráðherra það ekki ganga að hjúkrunarheimili séu flestir ekki með halla og ljós sé að taka verði á því með einhverjum hætti. Hún segir jafnframt að á þessu ári sé ríkið bundið að fjárlögum. Það er með öllu ólíðandi ekkert verið gert að í málefni hjúkrunarheimila á þessu ári því ljóst er að rekstur þeirra mun halda áfram að þyngjast, meðal annars vegna samþykktra kjarasamninga og styttingar vinnuvikunnar. Það er því mikilvægt að heilbrigðisráðherra og fjármála- og efnahagsráðherra ráðist nú þegar í aðgerðir til að leiðrétta stöðu hjúkrunarheimila og koma á virku samtali milli ríkis og sveitarfélaga eins og ráðherra, eins og heilbrigðisráðherra nefndi í fréttum það hvert við viljum stefna hvað varðar heimahjúkrun, heimaþjónustu og sveigjanlega dagdvöl. Og ég bara tek undir þau orð, þetta höfum við líka sem rætt í bæjarstjórn, að það sé mikilvægt fyrir okkur að sækja fram, vera með eitthvað þjónustustig eða einhvern valkost fyrir íbúa möguleika frá því að þú verður ósjálfbjarga heima og þar til þú ferð að höfða eða þú nýtur bara til æviloka einhverja þjónustu í einhverju úrræði. Og ég tek bara með allri svona aukinni velferðartækni og öðru slíku að við eigum vel að geta það. En við þurfum að taka umræðu dvalarrýmin og hvort að Höfði hafi til dæmis fjárhagslega sókn í að fækka þeim. Þurfum við að setja á stað önnur úrræði og skoða heimaþjónustu, heimahjúkrun og sveigjanlega dagdvöl. Og ég held við ættum að skoða hvernig önnur sveitarfélög að nálgast þetta milli þjónustustig í sínum þjónustum. En svona undir lok þessar ræðu minnar langar mig að segja að þrátt fyrir áhrif COVID á rekstur bæjarins og þrátt fyrir stöðu Höfða sem ég nefndi hér ofan, þá stendur Akureyrar svo sannarlega styrkum fótum fjárhagslega. Skuldastaðan er lág, afborganir núverandi lána fara lækkandi og þess vegna getum við ráðist í umfangsmiklar framkvæmdir á þessu ári. Þó við þurfum að fjármagna hluta þeirra með lántöku vegna ábyrgra fjármálastjórnar á þessu kjörtímabili og á undanförnum kjörtímabilum. Það var ekki að binda næstu bæjarstjórnir og komandi kynslóðir í erfiðleikum því að staðan er sterk og uppi séu vissulega vísbendingar ýmsa þætti sem þurfum að skoða sem hefur gert í KPMG-greiningunni meðal annars og okkar vinnu. Vegna þessar góðu og ábyrgu fjármálastjórnar getum við haldið áfram stefnu að Akranesi sé góður staður til að búa á, sé samfélag með sterka innviði, að hér hafi einstaklingar og fjölskyldur val búsetuform, að hér sé húsnæðisöryggi, hér sé úrval atvinnutækifæra og við getum boðið áfram og góða þjónustu og hlúð vel á okkar fólki. Þetta getum við því fjárhagsstaðan okkar er sterk og fjármálastjórnin er ábyrg. Að lokum langar mig að segja bara takk til allra þeirra sem hafa unnið að ársreikningi kaupstaðarins, til endurskoðanda bæjarins, starfsfólki á stjórnsýslu og fjármálasviði og til bæjarstjóra. Bara takk kærlega fyrir. Bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir hefur lokið máli sínu og orðið er laust og það er bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson sem er næstur á mælendaskrá. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúi aðeins ákveðið það. Líkt og framkomið ræðu Sæðarfæris bæjarstjóra sem var með bæjarfulltrúa, stendur bæjarinn vel. Mikið var framkvæmdir á árinu og mörg góð verkefni kláruðust á meðan önnur hófust. Helstu framkvæmdir á árinu 2020 voru innri breytingar á þakviðgerð á Grettinarskóla, framkvæmdir hófust í þjónustumiðstöð á Dalbröð sem verður framkvæmt bæjarfélagi núna í júní. Framkvæmdir hófust við Reiðarfjörð Dreyra sem klárast líka á þessu ári. Töluverðar endurbætur hafa átt sér stað á Þekjunni, Fimleikahúsið kláraðist, önnur á nýjum leikskóla
sem nú sér fyrir endan á jarðvegsvinnu og vinna við reistingu húsnæða hefjast, hönnun á jaðarspökkum sem eru vonandi boðum á þessu ári, útskipti á búnaði og brautum fyrir keilufélagið, fyrsti áfangi Brekkubæjarskóla, annar áfangi fer á stað þessu ári, fyrsti áfangi við lóð Akraselli. Þegar við skoðum götu og stíga, þá var til dæmis Krókálónstígurinn sem mikil bæjarbrýði og held að flestir bæjarbúar hafa farið mikið átakartekið í gangstéttum í skógahverfi og eldri hverfum, endurgerð gatna, þá má nefna fyrsta áfanga við Garðagrind, annar áfangi fer af stað í útboði núna, eins og voru farið endurbætur á hluta á Suðurgötu og Krókatúni. Gatnagerð í Flóahverfi fór af stað, sem hverfi hafði lengi beðið tilboð sem var til þess að mikil ásókn verið í hverfi núna og allt útlitið fyrir það að við verðum að fara í frekari gatnagerð á þessu eða næsta ári. Heildarfjárfesting voru því 1.040 milljónir. Eins og þessi upptalning sýnir mikið framkvæmdakraftur í bæjarstjórn og trygga fjármálastjórn sem birtist bæjarbúum ársreikning sem nú er lagður fram til fullt tilefni til bjartsýni og trú á þau verkefni sem framundan eru. Ég ætla ekki að það lengra hjá mér, en ég vil líkt og bæjarfundur Elsalára þakka bæjarstjóra og endurskoðendum og öðrum þeir sem hafa komið að þessari vinnu kærlega fyrir. Takk. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og orðið þá aftur laust ársreikning Akraneskaupstaðar fundarliði 1, 2 og 3. Það enginn sem að gefur merki, þannig að það bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir sem gefur merki. Það orðið, gjörðu svo vel. Forseti, allir bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég vil byrja á því að þakka stjórn bæjarins, endurskoðanda bæjarins og bæjarstjóra fyrir þá vinnu sem hefur lögð þennan ársreikning og maður veit það að þetta er væntanlega töluvert yfirlega og yfirvinna sem fylgir þessu. Krefjandi bæjarfulltrúa á bakinu að koma með tölur og útskýringar að færi ykkur hrós fyrir góða vinnu. Ég vil byrja á því að líka að þakka fyrir kynningu sem var hér í upphafi þessa fundar frá bæjarstjóra og virkilega áhugavert að skoða þau frágögn sem var verið að vinna með og hlakka ég bara til að geta rýnt í þau gögn betur og fá jafnvel kannski einhver tækjatól í hendurnar til þess að leika sér með í Excel. Það er oft ágætt fyrir okkur kjörnafulltrúa að bera saman það sem okkur þykir áhugavert. Mér fannst pínu svona erfitt að horfa í þessar tölur að skoða Reykjanesbæ sem svona viðmiðun þó að ákveðin svona sveifla í líkaninu hafa verið áþekkt en þá er það sveitarfélag að kljást við gríðarlega miklar áskoranir og mun erfiðari áskoranir heldur en að við nokkuð tímanu geta í raun og óra fyrir að missa mörg þúsund störf á einu bretti. Við getum borið þetta saman við það ef að Grundartangi hverfi myndi skella í ljós öllu því sem er þar, ekki bara beinstörf heldur tengd og óbeinstörf. Þannig að höfum það kannski baka eira þegar við horfum á þetta en
En virkilega ánægjulegt að sjá þessar tölur loksins koma og fyrir okkur sem sveitarfélag geta unnið með þær. Ég velti fyrir mér aðeins þegar bæjarstjóri talar töpuð störf, fólk flytur og eitthvað slíkt, en það væntanlega einhver hluti að fara á eftirlaun, en ég velti fyrir mér hversu stór hluti það af því að nú eru mörg sveitarfélög að horfa á það að samfélagið eldist og það hefur ákveðin svona þenslumörk inn í okkar rekstur sem rekum sveitarfélagi. Og það verður áhugavert að sjá í rauninni líka þá tölu og ég bara beini því til bæjarstjóra að næstlega hefur tíma að kannski að skoða það. Að maður hefur líka bara svona verið spurður ræðið út í bæ að með samsetningu íbúa og samsetningu þeirra sem að flytja hingað, hvernig skiptist þessu hóp, vinnandi hendur versus fólk sem hætt að vinna og börn í skólum og svo framvegis. Þá langar mig aðeins svona bregðast aðeins við orðum Elsu Láru Árnadóttur, formann bæjarráðs, og hún fór svo sem í erindi sínu yfir þær tölur sem bæjarstjóri var svo sem búin að þylja hér líka upp og þannig að við erum búin að fá þetta allt beint í þér. Talar markaðsátak og af hverju varum að fara í slíkt og því var eitthvað lóðir og slíkt, þetta heyrir maður í samfélaginu og 400 rúmar íbúðir í skipulagi og sem við eigum að sjá fram á að fara í byggingu á næstu árum. Það væri rosalega fróðlegt að sjá þá skiptingu á þeim íbúðum, hvers konar íbúðir þetta, hvers konar fólk ætlum að laða til okkar. Við erum hér búin að setja töluverða fjármuni í uppbyggingu óhagnaðardrifna leigufélaga og erum svona fyrir margar sakir svolítið farin að stýra leigumarkaðnum beint og óbeint. Þannig að ég hefði svona viljað sjá kannski þá skiptingu sem að þessi uppbygging býður okkur upp á sem samfélag. Okkur svolítið tíðrætt COVID og áhrif COVID á samfélagið. Ég segi það alveg fullum settum að áhrifin eru ekki mikið hér. Við getum horft á tekjuhliðina okkar og útsvarstekjurnar. Það hefur ekki haft neikvæð áhrif þar. Þannig að mikið til þetta álag vegna starfsmanna og eitthvað vegna endurgreiðslu fyrir gjalda, leikskólum og fleira. Þannig ég held að við getum ekki talað að þetta sé eitthvað gríðarlega áhrif þó að formaður bæjarráðs hafi ekki verið að segja að þetta væri stórkostlegt vandamál. En svona, það er svolítið verið í að það sé svolítið svona stór þáttur í orsökum. Ég tek undir með orðum Elsu Láru Árnadóttur, formann bæjarráðs, að við fórum öll inn í þetta verkefni með að reyna að blása til sóknar. Sumt skilaði mjög jákvæð inn í samfélagið, viðhaldsverkefni og annað sem var verulega flott innspýting og græðum við ekki bara á því sem samfélagið heldur líka þá þeir verktakar sem þeim voru fengnir til starfa í þau verkefni og sköpuðu þar leið tekjur fyrir samfélagið. Varðandi Höfða og orð formann bæjarráðs þar og kannski bara fæ að taka það í sama skotinu og ég ræði málefni Höfða.
Já, eins og ég segi þá ætla ég svo sem ekkert að fara grundigt ofan í ársreikninginn að svo komnu máli en langar að ræða örfá atriði og búin að fara svo sem yfir COVID-áhrifin og það áhugavert að skoða ársreikninginn miðað við samþykkta fjárhagsáætlun sem við lögðum af stað með fyrir þetta. Það ber ýmislegt græsa þar. Við erum búin að ræða hér aðeins laun og launatengd gjöld, hlutfall sem sagt af tekjum og ég held að við séum að sjá nýtt Íslandsmet slegið þar, 72% og áætlun gerði þá fyrir 69%. Í þessu samhengi kannski áhugavert að skoða nýbirta Hagsjá Landsbankans sem byggður reyndar á tölum Hagstofu Íslands. Það sem kemur fram að laun á almennum vinnumarkaðnum hækkaði 8,5% frá janúar 2020 til janúar síðastliðins 2021. Á sama tíma hækkuðu laun hjá hinu opinbera 16,1%, 13,9% hjá ríkinu og 18,7% hjá sveitarfélögum. Þetta slær mann vissulega. Sveitarfélögin eru svo sem hafa kannski verið í pínu vörn, ég meina það samdráttur á COVID-tímanum og svo erum við að horfa á svona tölur, þetta bara svona, þetta mjög sérstakt og bæjarstjóri fór hér yfir áhrif lítillega af kjarasamningshækkunum og þetta eitthvað sem manni finnst undarleg þróun, það á ekki bara við okkur, þetta bara almennt sveitarfélögin. Þannig að ég vildi nú hafa sagt þetta hér og finnst þetta áhugavert fyrir okkur að skoða. Þegar við horfum líka á glæru minni með 7 sem að bæjarstjóri fór yfir, kannski skekja með einhverja glæru. Það sem við erum í rauninni að skoða hvað reksturinn er að gefa okkur og við sjáum það bara að við erum ekki sjálfar og það bara versnar á milli ára og ég hef sagt það í bæjarráði, það er eitthvað sem veldur mér gríðarlegum áhyggjum. Að stóla á óreglulega liði og fjármagnsliðina, það finnst mér ekki skynsamlegt. Glæran málefni fatlaðra. Þann kostnað sem að sveitarfélagið ber umfram það sem að ríkið lætur okkur í té. Og það er bara sláandi tölur. Þetta er eitthvað sem er að vaxa umfram allt annað og tekjurnar ekki það. Ég held að sé rétt að við stöldrum við þegar við förum í fjárhagsáætlanagerðina og skoðum þetta verulega hvernig þjónustu ætlum við að bjóða upp á. Það er nú eins og þannig að ríkið lætur okkur fá fjármuni til málaflokksins sem er metið fyrir hvern einstakling fyrir sig sem fer í svokallaða svísmat. Og við erum líka að sjá ákveðna þjónustu hér sem fer langt umfram það. Og þá er það ákvörðun, náttúrulega sveitarfélagsins að fara þá vegna. Og ég bara allavega hef áhyggjur af þessari þróun og ég er mjög þakklát fyrir þær upplýsingar sem við fáum núna mánaðarlega frá fjármáladeildinni sem að heldur okkur verulega á tánum í þessum efnum. En auðvitað er það svo að það er ekki, þó að ég sé að koma og varpa ljósi á þá þætti sem að ég hef áhyggjur af, og þá er maður jákvætt í ásöknum. Og ef við horfum bara á lykiltölurnar,
Margt jákvætt þar. Auðvitað stöndumst við ákveðin viðmið sem að ríkið setur okkur að við verum að standast. En þau fara samt mörg hver á verri veg á milli ára. Þannig að ég brýn okkur til dáða að að þegar að kemur að fjárhagsáætlanagerðinni að við verum á tánum. Ég ætla svo sem ekki að hafa fleiri orð ársreikninginn á svo komnu máli. Það mun örugglega bíða betri tíma. En langaði þó að segja örfá orð undir málefnum ársreikningshöfða. Að formaður bæjar og spár hér yfir tölurnar sem liggja að baki og bæjarstjóri sem og líka. En maður verður samt að segja að þetta eru ákveðin vonbrigði og ég held að ég hef staðið bara hér upp á síðustu fundi og rætt þetta að það líður að þeim tíma þar sem að heimili eru komið í greiðslur. Það eflaust bara innan fárra ára eða eins árs eða tveggja. Það að ganga hér á handbært fé. Það ekki, vasarnir eru ekki djúpir þar, það verulega búið að ganga á og þegar að þeir fjármunir eru búnir, að þá sitjum við uppi með þann kostnað sem að þarf að brúa. Maður spyr sig líka með ársreikninginn. Nú var auðvitað COVID-tímar og en ég held að það hefði verið þeim stjórnendum þar sem starfa hafi tekist vel til á þessum COVID-tímum og ekki auðvelt að reyna að standast þær rekstraráætlun sem lagt upp með þegar svona áföll inn yfir. En ég held að þau eigi alveg hrós skilið að hafa staðið sig með prýði með þá resursa sem þeir hafa. Mér fannst svona pínulítið vera slá hugmyndina sjálfseignarstofnun út af borðinu hjá formanni bæjarráðs. Það getur vel verið að ég túlki það bara með þeim hætti. En ég held samt sem áður að við ættum að skoða það verulega. Auðvitað skiptir það máli hvort þessi sjálfseignarstofnun rekja ríkinu, rekja sveitarfélaginu. Við vitum alveg hver ber ábyrgðina í sitt hvoru rekstrarforminu. Við erum búin að láta vinna ákveðna úttekt á rekstrarformi Höfða. Það var talað að bíða eftir skýrslunni sem nú komin fram og þá spyr ég hvað næst. Á að taka hana upp og á að ræða hana, ætlum við að fara að skoða í alvöru hvort að við ætlum að breyta eða ekki og þá það niðurstaða. Það alveg ljóst að maður vill sjá einhverjar breytingar. En það verður líka forvitnilegt að sjá hvernig næstu 2 vikur verða til dæmis í umræðinu bara í samfélaginu, ekki bara hér, heldur hjá sveitarfélögunum sem að reka svona heimili. Þetta nú seinna fundinum ákveðin svona ályktun frá okkur eða áskorun og ég held að við ættum að reyna að koma því á til fleiri sveitarfélaga sem eru í sömu sporum og við, þannig að það heyrist sem víðast. Svo kannski bara að lokum að bæði bæjarstjóri og formaður bæjarráðs nefndu hér þá vinnu sem farin af stað hjá KPMG á úttekt á rekstri og stjórnsýslu Akraneskaupstaðar sem maður bindur miklar vonir við að við náum í rauninni að hemja þá drauga sem eru alltaf að elta okkur
og kannski opna augu okkar fyrir þeim tækifærum sem að kunna að leynast, sem að við sem að erum að sýsla við þetta kannski allan daginn komum ekki auga á, en það nú oft þannig. En ég vona það að sú skýrsla verði ekki eins og skýrsla úttekt á rekstrarfyrirkomulagi Höfða, að henni verði svolítið stungið til hliðar og menn þori ekki að horfast í augu við þær ákvarðanir sem við kunnum að þurfa að taka. Ef það bendir í það átt að við þurfum að fara í niðurskurð á ákveðnum sviðum sveitarfélagsins. Ég ætla að láta þessu lokið að svo komum máli og takk fyrir mig. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og orðið laust. Bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir sem var orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og þeir sem á okkur hlýða. Mig langar svo sem bara rétt að koma með smá innlegg varðandi húsnæðismarkaðinn hjá okkur á Akranesi. En ég sé það sem gríðarlega jákvætt að við séum komin með óhagnaðardrifin leigufélög á Akranesi. Það gott að við höfum bara möguleika fyrir fólk til að vera á öruggum leigumarkaði. Það ekki allir sem vilja vera á leigumarkaði og ekki bara því sem fólki finnst oft bara gott að vera í leiguhúsnæði. Ég sjálf verið á leigumarkaðinu, var alveg milli 20 og 30 og það getur verið mjög erfið markað, þannig ég þekki það sjálf af eigin reynslu. Það ekkert ákveðið lögmál sem á að vera það að fólk þurfa alltaf að borga háa leigu. Það þurfa að vera hluti af stór hluti af launum við þeirra. Þess að finnst mér í rauninni bara að við mögum bara berja okkur á brjóst og vera þakklátt fyrir það og ánægð með það sem við höfum verið að vinna að Að við bjóðum upp á fjölbreytta kosti varðandi búsetu. Fólk getur verið í öruggu leiguhúsnæði, ekki undir leigusalinn alveg komin. Þannig að bara, það það sem bara mér langaði rétt að koma hérna inn á. Takk. Bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir hefur lokið máli sínu og orðið þá laust aftur og bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurðardóttir var orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég vil nú byrja á því að þakka fyrir góða yfirferð hjá bæjarstjóra og áhugaverðar greiningar. Sem gott að sjá að við séum komin með betri gögn tekjurnar okkar og ég hlakka til að sjá frekari útfærslur á þessum greiningum í framtíðinni. Það svo sem ég ætla svo sem ekki að fara hér yfir ársreikninginn í heild sinni, en langar að koma við á nokkrum stöðum. Yfir heildina má kannski segja að og ég tek bara undir það sem sagt hefur verið að rekstra niðurstaðan mun betri heldur en á horfist og við hljótum að vera ánægð með það. Það sem kannski ég staldra hins vegar líka aðeins við í því að hér rétt fyrir áramótin þá tókum við hér samtal það að útlitið væri mun svartara heldur en við höfum haldið þangað til, minna það hafi verið í nóvember eitthvað til. Og þá var útlit fyrir í rauninni töluverðan halla á rekstrinum og þetta finnst mér vera í rauninni eitthvað svona umhverfi sem mjög erfitt að starfa í þegar maður einhvern veginn veit ekki í 9 mánaða uppgjörinu í rauninni hverjar rauntekjurnar manns eru.
maður er að byggja einhverja áætlun sem að kemur frá hinu opinbera eða ríkinu, eins og ég skil þetta. Og ég skil ekki alveg af hverju við erum stödd á þessum stað. Vegna þess að það fer nú bara fram staðgreiðsla á sköttum. Það liggur fyrir í opinberum kerfum hvað er verið að greiða í skatta af launatekjum og hvar fólk býr og svo framvegis og svo framvegis og svo framvegis. Þannig að ég bara skil ekki. Ég skil ekki af hverju þessar tölur liggja ekki til. Og ég held að við þurfum bara að krefjast þess og ég veit svo sem að það er einhver vinna í gangi að við fáum bara betri gögn, betri upplýsingar. Þetta á ekki að vera svona. Við höfum bara að vera með raunsstöðu og geta í rauninni tekið 9 mánaða uppgjör sem gefur okkur raunsanna mynd af því hvar við stöndum. Það er bara, til þess að við getum tekið góðar ákvarðanir, þá þurfum við að hafa slíkar upplýsingar. Þannig að ég brýni okkur til dáða að ýta við þeim sem að geta gert eitthvað í þessu fyrir okkur. Og laga þetta mál. Og ekki bara fyrir okkur, þetta er þá sveitarfélög væntanlega í landinu. Og varðandi í rauninni greiningar bæjarstjóra á launatekjunum og þá í rauninni samdrætti í tekjum í tengslum við ferðaþjónustu. Þá er mjög áhugavert að sjá þetta. Það væri líka áhugavert að því að það talaði þarna 20 störf á 100 störf, ef ég man þetta rétt. Í rauninni hvernig þróun heildarstærð var og þá í samanburði við þessa tekjuþróun sem er sýnd og það er í rauninni gott að sjá að þessi viðspyrna en það líka veit auðvitað með öllum þeim launahækkunum sem voru bara hjá sveitarfélaginu til að mynda sem eru auðvitað stór launagreiðandi hjá ríkinu, sjúkrahúsinu og svo framvegis sem eru stór launagreiðandir að það er að hafa áhrif til þess að við sjáum einhverja viðspyrnu í heildar launagreiðslum. Og það er áhugavert að sjá hvernig við getum í rauninni brotið þetta betur niður og skilið betur hvernig þróunin raunverulega er. Og sérstaklega þá væri áhugavert að skoða iðnaðinn. Af því að það er auðvitað stór þáttur hér í okkar samfélagi. Og það er kannski annað í þessu varðandi tekjurnar. Af því við höfum, og það hefur verið farið í þetta, við höfum ágjört í að það er ekki sjálfbærni í rauninni í reglulegum rekstri sveitarfélagsins. Og það er auðvitað hægt að ráðast á gjöldin og mikilvægt, en það er ekki síður mikilvægt að stækka kökuna. Og þar held ég að við þurfum að gera betur heldur en við höfum verið að gera. Ég meina við höfum staðið hér þann tíma sem ég hef verið hér í bæjarstjórn. Að þá höfum við farið yfir það að við séum að vinna í því að fjölga eggjunum í körfunni og svo framvegis. En mér finnst kannski ekki að við stöndum uppi sem sigurvegarar. Ég geri mig grein fyrir því að það er ýmislegt sem hefur gengið á í samfélaginu og sem hefur áhrif, en enga síður að þá svona sér maður ekki alveg uppskeruna og betur má ef duga skal í því. Og varðandi tekjuaukninguna þá þetta skiptir líka máli að vera tilbúin með lóðir. Og bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir kom inn á það veri gott að fá fjölbreytni í íbúðarúrræðum fyrir bæjarbúa. Ég er alveg sammála því. Það er gott. En ég hins vegar sakna þess að hér séu til úthlutunar raðhús á einbýlisstofu. Ef að fólk hefur áhuga á því að
að byggja sér hús sem að vill vera þeim megin en ekki á leigumarkaðinum, að þá nú bara fátt tíma drætti. Og jafnvel ef maður bara hefur hugsað sér að flytja sig set, að þá nú bara ekki margir kostir stöðunni. Hvað þá að þú ert að reyna að flytja til kaupstaðarins. Og þarna finnst mér bara við hafa sofið að verði bara segja. Þetta bara búið að taka allt og langan tíma að koma þessum lóðum í úthlutun í Skógarhverfi. Og ég veit alveg að það hefur ekki verið eining alla hlut og svo framvegis, en það bara engin afsökun. Það bara engin afsökun. Og ég held að líka ef maður horfir á fjárfestingarhlutann í þessu samhengi, við tekjurnar, að þá sér maður líka, ég held nú reyndar bæði formaður skipulags- og umhverfisráðs og bæjarstjóri sögðu að hér hefði verið fjárfest fyrir rúman milljarð. Það voru áætlanir að fjárfesta fyrir rúman milljarð. Rauntölunar einhverjar aðrar, 778 milljónir. Ég get ekki séð betur í afsökningum. Gatnagerðargjöld á móti. Gatnagerðargjöld á móti? Já. Þess að fjárfestingarhreyfingarnar sem þú ert að tiltaka? Já, ég að tiltaka fjárfestingarhreyfingarnar, 778 milljónir. Og ef þú berðir henni saman áætlun á fjárfestingum sem upp á milljarð og 40 milljónir, ef ég var að lesa þessa tölur hér, að þá raun fjárfestingar á móti þessu 779 milljónir. Þetta var bara glæri númer 13. Þannig að ég veit ekki hvort ég að miskil eitthvað, en þá leiðir upp við það bara. Og þar til að mynda það gatnagerðargjöldin sem undir meðan við þá áætlun sem sett var fram. Og ég held að það sé mikilvægt líka, við vorum í rauninni með stórkostlegar áætlanir fjárfestingar hér í upphafi árs. Og náum við ekki að framkvæma í samræmi við þær áætlanir sem við setjum fram og af hverju þá? Það eitthvað svona sem að ég myndi allavega vilja fá svör við. Nú varðandi málefni fatlaðra, við förum aðeins í gjöldin, að þá það auðvitað mjög sláandi að sveitarfélagið sitji uppi með reikning upp á 609 milljónir uppsafnað. Og ég velti fyrir mér hvort þetta á föstu eða breytilegu verðlagi, hvort raun áhrifin kannski töluvert meiri heldur en þessar 609 milljónir. Og hvernig þessi þróun hjá öðrum sveitarfélögum? Vitum við það? Það með sambærilegum hætti eða hallinn hærri hjá okkur og ef svo þá af hverju? Og varðandi launakostnaðinn, og við erum komin í þá stöðu að launakostnaðurinn vex sem hlutfall af tekjum ár eftir ár. Og við verðum í rauninni annaðhvort, eins og ég fór yfir áðan, að stækka kökuna sem ég held að sé mikilvægt, en ég held að við þurfum líka einhvern veginn að finna nýja leiðir, vegna þess að ég held að sé ekki þannig að fólk sé ekki að vinna vinnuna sína, að það sé í rauninni of mikið að fólki í stofnunum okkar. Það ekki mín tilfinning. En þetta ekki sjálfbært og þá veltum við fyrir svo, það bara einhverja nýsköpun. Við þurfum einhvern veginn að geta gert hlutina með hreinlega færri höndum ef við ætlum að hækka launin svona svakalega ár frá ári, og það var ágætt sem að Rakel Óskarsdóttir fór yfir áðan,
að ríki og sveitarfélög eru í rauninni að hækka laun langt umfram það sem gerist á almennu vinnumarkaði. Og hvernig ætlum við að í rauninni standa undir því sem samfélag? Hvað er framleiðnin sem á að standa undir þessum launahækkunum? Ég held einfaldlega að þetta renni gangi ekki upp. Að lokum langar mér svona aðeins að koma og drepa niður varðandi Höfða. Ég held að það sé bara tilefni þess að við ræðum rekstrarform Höfða. Við erum með upplýsingar sem er búið að vinna fyrir okkur. Við sjáum að það stefnir í óefni ef að ekkert er aðgert. Við getum auðvitað ákveðið að bíða og sjá hvort að við fáum einhverja bætur og svo framvegis, en það er fugl í skógi en ekki hendi, eins og ég myndi horfa á það vegna þess að það hefur ekki gengið svo vel og horfum bara málið til fallara fyrir okkur að fá í rauninni bætur á það sem að við höfum tekið við og af ríkinu og hefur kostað meira heldur en áætlanir stóðum í upphafi. Þannig að ég held að við verðum bara að taka þetta samtal og fólk verður bara að þá opinbera sína afstöðu í því. Það er ekki flókið. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem óska eftir að taka til máls varðandi ársreikning ársins 2020. Bæjarfulltrúi Kristján Hallur Sveinsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hliða. Ég ætla bara að þakka fyrir yfirferð á þessum ársreikningi og bæjarstjóra sem var mjög róleg og skemmtileg. Ég treysti hans greiningum á COVID áhrifum fullkomlega. Ég held að við séum heppin að hafa hann í þessum greiningum fyrir okkur. Þannig að það kom vel fram hver áætlaður áhrif af því væru. Ég deila alveg áhyggjum bæjarfulltrúa varðandi sem hér að tjá sig varðandi málefni fatlaðra og kostnaði í þeim málaflokki. Ég er sannfærður það að það er bara rangt gefið þarna. Við erum ekki fá nóg borgað með málaflokkum frá ríkinu. Það er vissulega sísmat sem að gildir fyrir marga einstaklinga og sérstaklega þá þyngstu, en við erum náttúrulega með okkar herðum þjónustu við fatlaða sem að ríkið borgar ekki með, sem að njóta þjónustu innan við 60 klukkustundir á mánuði. Það er kostað á bænum. Þannig og er ekki þannig. Varðandi það að við sem bæjarfélag þurfum að fara að ákveða hvaða þjónustu við ætlum að bjóða upp á. Við erum bara bundin af lögum. Það eru lög um málefni fatlaðra og við erum aðili af samningi Sameinuðu þjóðanna varðandi þessi málefni. Þannig að við verðum bara að standa þó að ríkið spili ekki með. Og það að þjónusta fari umfram skýrsmat, ég bara væri til að sjá það. Þegar fólk fullir svoleiðis. Þjónustu þegar hjá Akraneskosti, þá það þjónustu sem eiga rétta og eiga skilið vonum.
Ég ekki viss að við séum alltaf að standa okkur. Og ég ekki viss það að við séum alltaf að veita þá þjónustu sem að fólk þarf. En það alveg rétt að það sláandi að við séum 609 milljónir í mínus, hvort sem það á föstu verðlagi eða ekki, á þessum árum síðan að við tókum yfir þennan mál. Þannig að þetta hlutir sem við hljótum að hlýtur að vera tekið á í þeim greiningum sem við erum að fara af stað með á málum bæjarsins. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Kristinn Atli Sveinsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem óska eftir að taka til máls. Það bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson sem næstur mælandi frá. Gjörðu svo vel. Herra forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég var alltaf að segja það sem hann finnst. Það er regla. Ég ætla að segja að ég mjög ánægður með þennan ársreikning. Ég mjög ánægður með að við skildum hafa náð jákvæðri niðurstöðu. Kannski sérstaklega því að ég gerði ekki ráð fyrir að við myndum ná jákvæðri niðurstöðu. Og það er auðvitað þannig að maður myndar sér skoðun á hvernig reksturinn muni ganga og ég sammála þeir sem ég hafa talað og nefnt að það sé bagalegt að hafa ekki rétta sýn á reksturinn því að við erum að stóla á áætlanagerð sem kemur frá öðrum og byggir kannski frekar á einhverjum svona grófum spám heldur en eiginlegri töluvinnslu og ég vil taka undir það að fyrir okkur er þetta varnarsigur og sem gamall varnarmaður þá veit ég það að grundvöllur að sigri er að spila góða vörn. Og ég held að það hafi verið gert árið 2020. 2020 var auðvitað einstakt ár og við fáum vonandi ekki fleiri slík. Þá meina ég hvað var það COVID. Það má ekki segja fordæmalaust en allavega við höfum ekki hugmynd hver áhrifin yrðu þannig að ég held að við hljótum að hrósa okkur bæjarfulltrúum og kannski sérstaklega embættismönnum bæjarins á stjórnsýslu- og fjármálasviði og einnig auðvitað starfsmönnum Akraneskaupstaðar út stofnanir bæjarins sem hafa auðvitað hjálpað okkur að halda okkur innan þeirra marka sem við setjum. Kaupstaðurinn fór í nokkuð stórfelldar aðgerðir sem var ætlað að halda uppi atvinnustig og ég sé ekki annað að það hafi tekist að mestu leyti en jafnframt að vera þá vörn fyrir samfélagið okkar og ég held að við getum líka sagt að það hafi skilað sér nokkuð vel. Það er ljóst að þetta ár verður ekki viðmið. Það virðist ekki útgjaldamegin til næstu ára og vonandi næstu áratuga. En við sjáum það, við skoðum reikningana að það eru viðvörunarljós sem blikka og okkur ber að taka þau alvarlega og ég held að það verði þá markmið okkar að slökkva þau ljós og ég get ekki sagt annað en að það er fylgst ákveðinni bjartsýni þegar maður sér að mögulega að verða til einhvers konar skapalón sem að getur hjálpað okkur í að gera spár framtíðina og mér fannst gaman að sjá þegar bæjarstjóri fór yfir þess ekki hæfi og með ákveðin samanburð. Þó að deila mig kannski hvort að við erum valið rétt sveitarfélag, þá er það samt þannig að þetta er auðvitað að segja okkur ákveðna hluti og við höfum kallað eftir þessi mjög langan tíma. Ég held að
ég leyfi mér að fullyrða, við höfum verið eitt af fáum sveitarfélögum sem léti sér heyra að minnsta kosti framan. Og ég sé að Grundfirðingar hafa tekið upp vindilinn og vonandi skilar það því að spár okkar verða betri og batna og raunstaða á hverjum tíma verður þá ljós. Og það þýðir líka fyrir okkur að við munum væntanlega vera með markvissari viðbrögð þegar við erum að bregðast við áskorunum sem augljóslega blasa við okkur núna í rekstri. Talað varnarsigur, og það hefur verið talað varnarsigur hér, herra forseti, en Skam nú líka settir fyrir að spila sóknarbolta og ég held að það hlýtur að vera verkefni okkar það sem eftir lifir þessu ári og næstu árum að nýta þau tækifæri sem að við höfum verið að búa til hér í sveitarfélaginu og eða munu gefast. Það gerist ekkert nema við vinnum fyrir því. Og við höfum talað okkur saman hér í bæjarstjórn að reyna að grípa tækifæri. Við höfum nefnt meðal annars uppbyggingu hér í Flóahverfi að samla til okkar fyrirtækjum. Og ef við náum góðum greiningum í gegnum þessa atvinnuvegaflokkun, þá getum við kannski velt líka fyrir okkur. Hvað er það sem okkur langar til að fá hérna? Hvaða störfur er það sem við viljum sækjast eftir og starfsemi? Ég ætla ekki að ræða málefni Höfða. Það hafi verið farið ágætlega yfir þau mál og ég sá að Elsa var að tala til í ræðinni sinni og ég hlakka bara til að skoða sviðsmyndirnar upp á nýtt í ljósi þeirra niðurstöðu sem að þessi skýrsla er að færa okkur. Hún hefur í grundvallaratriðum í mínum ekki breytt neinu öðru en það að það hefur komið staðfesting á því að ríkið hefur ekki staðið við væntan ávinning fyrir hjúkrunarheimilum og kannski er það niðurstaðan að baráttan fyrir lífeyriskuldbindingu á sínum tíma, hún er bara að koma fram núna undir öðrum formerkjum. En við höfum auðvitað tækifæri til þess að láta okkur heyra og ég veit að við munum gera það ásamt væntanlega mörgum öðrum sveitarfélögum, en þegar við erum að tala og ég heyrði aðeins á hér áðan að bera saman hjúkrunarheimili sem rekin af sveitarfélögum og svo sjálfseignarstofnanirnar, þá er það auðvitað bara viðhorf ríkisins til eigandans. Það er það sem er svo erfitt að eiga við. Sveitarfélögin, það er öðruvísi að þau eiga að bæta inn í reksturinn heldur en ef er það sjálfseignarstofnanir. Það sá maður mjög skýrt í lífeyrisskuldbindingamálum og ég held að það mun eiga við á. Þannig að við munum taka upp sviðsmyndagerðina frá sem að bæjarráðið gera hér og bæjarstjórn og fara yfir það vel og ítarlega. Ég vil kannski bara lokum þakka bæjarstjórna fyrir þessi góðu yfirferð, áhugaverk og jafnframt ítreka þakki mínu til starfsmanna Akranesskóla og sérstaklega kannski stjórnsýslu og fjármálasviði. Maður veit að það er allt í kringum þessi ásetninga og það er gríðarleg vinna sem fyrir þetta og einnig að hvetja okkur til þess að láta þennan ásetning verða okkur hvatningu í því að gera enn betra þessu ári og nýta þau tækifæri sem að augljóslega muni gera. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem óska eftir að taka til máls? Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarstjóri og allir sem á hlýða. Mér langar að koma hérna og bregðast aðeins við þessari umræðu lóðamál í bænum. Eins og allir vita þá hafa gatnagerð boðið út í Skógarhverfi daginn. Staðan núna er verið að semja við lagsbjóðanda. Stefnt er að úthlutun á lóðum þar í maí.
ræða 8 individuallóðir og 32 raf- og powerreiningar. Útboðsgögn gera ráð fyrir því að þær lóðir verði byggingarhæfar í desember. Semmisreitur, fyrstu íbúðir munu rísa núna við Suðurgötuna síðsumars. Það er ræða raf- og powerlóðir eða raf- og power 12 einingar. Eins stefnt að því að fyrstu reitum og semmisreitnum verði úthlutað núna í sumar. Gatnagerð hefjist þar seinna þessu ári eða því næsta. Vinna við Dalbrautarreit og Skógarhverfi næsta áfanga í fullum gangi og ég ber mikla væntingar við að á þessum reitum getum við úthlutað fleiri lóðum seint eða síðar á þessu ári eða strax á því næsta. Þannig að það er rétt eins og kom fram hér í ræðu bæjarfulltrúa Söndru Margrétar áðan að lóðaframboð er ekki nægt nóg. Ég hef hins vegar væntingar til þess að við séum að komast í ákveðin fasa þar sem við erum betur stödd, þar sem við eigum meira, við erum meira svæði undir, meira skipulag, þannig að við getum brugðist hraðara við. Við getum brugðist hraðara við í gatnagerð og annað, þannig að eins og hefur komið fram hérna, þá eru rúmlega 450 íbúðir í byggingu. Vissulega mikið fjölbýli, en samt sem áður meira magn en hefur nokkuð tíma verið byggt inn í bæjarfélaginu. Þannig að ég held að þetta segja okkur bara hversu mikill áhugi er bæði hér hjá íbúum í bæjarfélaginu og eins bara verktakar sem að byggja hér hafi trú á þessu samfélagi sem við búum í. Þannig að ég held að við horfum fram á mjög bjartan tíma. Takk fyrir. Fulltrúi Ragnar G. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og ekki eru fleiri sem það er bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Mig langar bara aðeins að koma hérna upp og ræða til dæmis það með áhrif kjarasamninga á eins og Rakel Óskarsdóttir fór yfir í sinni ræðu að þau hátt hlutfall það í rauninni prósentuhækkun hjá sveitarfélögum. Það varðar kjarasamninga að hver hækkunin og þarna sem hann kemur inn á hvað okkar sjálfbærni og viðrar áhyggjur sínar í rauninni hvað þá þætti varðar. Að ég tek alveg undir það að þetta launahlutfall og hækkandi hlutfall og áhrif kjarasamninga og okkar rekstur í rauninni á síðasta ári. Þetta er auðvitað gríðarleg upphæð sem á rúmlega 300 milljónir bara viðaukar vegna samþykktra kjarasamninga. Þetta er gríðarlega há upphæð. Það er maður veltir því fyrir sér eins og launin eru mikilvæg fyrir þá sem þau fá, hvort það hafi raunverulega verið til innistæða í samfélaginu fyrir öllum þessum kjarasamningum sem var samið á síðasta ári og ekki bara kjarasamningana heldur líka þeirra gríðarlegu kerfisbreytingar sem að verða á vinnumarkaði með betri vinnutíma og hér ég ekki að tala niður til þeirra sem þetta að fá, heldur ég bara að tala sem fulltrúi þeir sem að hafa hér á Bæjarsjóð. Að þetta þetta bara gríðarlega breytingar og hefur töluvert mikil fjárhagsleg áhrif og ég er mjög þakklát fyrir þá tillögu sem fram kom frá fulltrúa Sjálfstæðisflokksins hér í bæjarstjórn í fjárhagsáætlunarvinnunni á síðasta ári sem að fól í sér að við færum í ákveðna greiningu og fengjum annað sjónarhorn á okkar rekstur. Því að það er alveg rétt sem fram hefur komið hér í nokkrum ræðum í dag að það eru ákveðin viðvörunarljós þó við séum
mjög góð í að spila sóknarbolta og góð í vörn, að það eru ákveðin viðvörunarljós sem við þurfum að staldra við og eyða, eins og bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson nefnir. Og það sem er koma út úr skýrslu KPMG okkar rekstur, það verða einhverjar tillögur, pottþétt. Við verðum örugglega sammála einhverju þeirra og þurfum örugglega að takast á einhverjar þeirra, eða maður veit ekki hvað þetta mun fela í sér. En allavega þá held ég að sé bara gott fyrir okkur. Og bara sveitarfélög almennt og bara þá sem að standa í rekstri að fá oft annað sjónarhorn á hlutina. Og því að kannski verðum maður samduna því sem í gangi. En ég vil samt segja það að ég ánægð með ársreikningi sem hér til umræðu. Ég ofboðslega stolt af okkar fólki, embættisfólkin okkar og fyrir góðu vinnu og útsjónarsemi sem enginn hefur þeirra störf nú sem fyrr. Og þannig að, já. Ég líka sammála því sem framkom í ræðu Rakeljar Óskarsdóttur að það nýja verklag sem hefur verið tekið upp hjá fjármáladeild kaupstaðarins sem við fáum einu sinni í mánuði yfirlit rekstur og stöðu málaflokka. Mér finnst það frábært. Við fáum upplýsingarnar svo fljótt. Þetta gott fyrir okkur sem sitjum hérna með borðið í bæjarstjórn. Þetta ekki síður gott fyrir þá sem úti í stofnunum ef eitthvað fer á stað sem bara að stoppa. Þannig að eða geta varpað einhverju skýringu á hvað sé í gangi og ég bara tel þetta sem bara rosalega gott verkfæri. Sem eftir að þróast áfram og varpa kannski skýrari mynd fyrir okkur. En allavega þá finnst mér þetta mjög gott verkfæri fyrir okkur. Hvað var á málefni fatlaðra sem ég held að allir bæjarfulltrúar hafi komið inn og að einhverjum hætti, að þá þetta auðvitað gríðarlega háar fjárhæðir og maður veltir því fyrir sér hvort að þessi kominn tími til að það þurfi að ráðast í greiningu á því bara svipað og gerðum hjúkrunarheimili. Það sé að gerast eða hvort það rétta leiðin en ég held það væri góð leið að það bara gerð úttekt á þessum málum. En síðan án efa mun líklega KPMG eða þeir jafnvel koma með eitthvað sjónarhorn á það hvernig kannski með eitthvað tillögur, einhverja sviðsmyndir af því hvernig aðrir gera hlutina. Ég held að gæti verið gott að fá upplýsingar og kalla eftir upplýsingum það en eins og kom fram hér í ræðum að hver staðan hjá öðrum sveitarfélögum. Hvað þetta varðar. Ég ekkert búin að slá sviðsmyndagreiningur út á borðinu. En mér finnst samt við ekki standa á þeim tímamótum núna að við getum ákveðið það að það fari í eitthvað annað form eða hvort við skilum málaflokknum eða annað slíkt. Mér finnst núna búið að opna svona ákveðna dyr og viðurkenna það að þessi málaflokkur algjörlega vanfjármagnaður og ríkið hefur ekki verið að standa við sig. Ég tel að það muni ekkert líða, það geti ekkert liðið neitt samt gríðarlega langur tími sem að ríkið hefur til að sýna hvort þeir ætli að koma að málum eða ekki. Og þá ég ekki bara að tala Höfða, þetta eru mörg heimili þarna úti sem að eru bara hrikalegri stöðu. Og mér langar að sjá hvort að það eigi eitthvað að gera. Hvort að skýrslunum verður bara stungið aftur hann í skúffu eða ekki. Er einhver von það að verða einhver á næstu dögum, vikum sem að ráðherrar muni stíga fram
einhver umræða muni fara innan Alþingis, verða okkur gefnar einhverjar vísbendingar eða samtök og fyrirtæki velferðarþjónustu einhver upplýsingar það hvort það eigi að gera eitthvað eða yfir höfuð. Ef ekkert annað verður gert, ef það verður ekki komið til einhverju afturvirkra leiðréttingar á dagbælargjöldum, ef að ríkið mun ekki standa við það að koma með endurgreiðslur vegna eða mótframlög vegna betri vinnutíma, að þá þetta ekki bara höfði sem í slæmri stöðu og staðan gengur ekki upp í lengri tíma. Heldur verður það bara almennt sér reglan og staðan yfir öll hjúkrunarheimili sem rekur á dagdvölum hér í þjóðfélaginu. Ég bara, kannski barnaleg hugsun, ég bara trúi því að það verður látið gerast að málaflokkum verði skilað í heild sinni til ríkisins. En hver veit, þetta einhvern veginn bara svo súrt og fúlt að það nær engri nokkurri átt. En mér finnst líka, kannski eigum bara að setja það á dagskrá hjá okkur, þetta hér bæjarstjórn. Eins og bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson held ég hafi nefnt og ég stundum nefnt líka, að við þurfum líka að láta þetta millistig. Hvernig ætlum við að þjónusta okkar íbúa? Hvað valmöguleika ætlum við að vera í boði með fyrir okkar íbúa? Þið geta ekki lengur unnið heima með. Búið heima hjá sér, maður er komið að heila að vinna heima, það maður tekkir allavega neitt annað í dag, svona í umræðinni. En fyrir þá einstaklinga okkar fólk sem getur ekki lengur búið heima en ekki orðið nógu veikt til að fara inn á hjúkrunarheimili. Og hvernig eru önnur sveitarfélög að gera? Hvernig nálgast þau þessa þjónustu? Og þessir þættir. Þetta hluti sem við verðum að svara meðfram því hvernig við verðum með höfða til framtíðar. Og þetta það sem við þurfum að fara í. En eins og ég segi, ef það kemur ekki til endurgreiðslu eða leiðréttingar á dagbælargjöldum, ef það kemur ekki til mótframlags betri vinnutíma, þá ríkið að ég til orðið í mjög erfiðum málum og ég get ekki ímyndað mér þessi nokkur ráðherra sem vilja standa í þeim sporum að fá þetta í gangi. En ég veit það ekki. Ég kannski farin að ræða út af suður og allt það, en maður sjá hvað í stödd í punktunum mínum. Já, ég er að fíla sjálfur mér aðeins Ég er sammála því sem að bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir kom inn að mikilvægt fyrir okkur að stækka kökuna og eins og ég fór fram yfir í ræðu minni var að möguleikann í Flóahverfi að fá hingað ný fyrirtæki þau skapa hér atvinnu og ný tækifæri að við förum í markaðsátak og vekjum athygli okkar góða samfélagi lögum hingað til okkar íbúa meina mismunandi hugmyndir og jafnvel fyrirtæki að við sjáum árangur af þeim verkefnum og þeim frábæra verkefni sem í gangi á breiðinni í nýsköpunarvinnunni og þar verður til hugmyndir og þannig að og sammála bæjarfulltrúi Ólafur Adolfssyni eins og svo oft áður að ég er ánægð með ársreikninginn. Ég er ánægð að eins og ég sagði í ræðu minni með þann varnarsigur sem við erum með. Við vissum ekki hver áhrifin yrðu og eins og bara við vitum árið fór bara allt öðruvísi heldur en maður hefði nokkuð tíma maður hefði ekki getað ímyndað sér það. Maður hefði bara haldið að maður í snarrugla að maður hefði dreymt fyrir þessu ári. Haldið að maður bara komin í einhvern bara óraunveruleika. En og sammála því að þau viðvörunarljós sem að kannski hvað varðar launaþáttinn og aukin rekstrarkostnað á móti aukin gjöld á móti tekjuhliðinni að það er eitthvað sem við þurfum að reyna og munum gera samhliða þeirri vinnu sem núna þegar er í gangi. Og ég er bara hundfúl að ríkið sé ekki að standa við sitt í þeim málaflokki sem að hjúkrunarheimilin eru og en ég er ekki bara að slá neitt út af borðinu. Ég held bara að það er búið að opna ákveðið bóks, það er búið að viðurkenna það að með vissu að þessi heimili eru rekin með þvílíkum halla
það bara staða sem getur ekki gengið. Og það verður, og ég get sagt ykkur það sem þið vitið, að samtök fyrirtækja í velferðarþjónustu eru svo sannarlega að hefja og fara með stað í sína vegferð hvað þetta var. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir hefur lokið máli sínu. Nú er ég að hugsa að vera ekkert með eitthvað svona hik og gefa neitt möguleika á neinu fyrir en að ég fæ að taka aðeins til máls sjálfur. Það þarf að loka. Og óska eftir því að varaforseti leysi mig af eitthvað svona stundarkorn. Já, við ræðum hérna ársreikningana og næstu tekur til máls bæjarfulltrúi Valgarður Ingall Jónsson. Gjörðu svo vel. Forseti, þá getur bæjarfulltrúar. Ég hef talað mikið árið 2020 og oft talað það að þetta ár muni ekki skilja eftir góðar eða fallega minningar þegar framlíða stundir. Það hafa verið ár erfiðleika en það gerðist líka frábærir hlutir á árinu 2020 og fyrir mig að þá mun þetta alltaf verða árið sem að ég var afi í fyrsta skipti og þar af leiðandi alveg ljóma í minningunni allan aldur. Þannig að það er mismunandi hvaða augum við lítum hlutum. Ég vil þakka starfsfólki við stjórnsýslu bæjarins og endurskoðanda fyrir vandaða vinnu við þennan ásetning sem hér liggur fyrir. Og þá þakka ég bæjarstjóra fyrir að það var vandaða og skýra yfirferð yfir ásetningin og vil einnig sérstaklega þakka formanni bæjarráðs Elsu Láru Arnardóttur fyrir hennar yfirferð sem var afar góð og formaður bæjarráðs vel yfir það sem að brennur á okkur bæjarfulltrúum meiri hlutans nú þegar rekstur Akranesstöðsstaðar á síðasta ári er gerður. Ég hef í raun litlu við að bæta eftir yfirferð bæjarstjóra og formanns bæjarráðs. Öðrum bæjarfulltrúum sem hér hafa komið upp til að ræða ásetningin þakka ég þeirra framlag til umræðunnar. Það er mikilvægt að við bæjarfulltrúar getum átt í opið og heiðarlegt samtal rekstur bæjarins, bæði það sem gengur vel og einnig það sem betur mætti fara. Stundum greinir okkur á, en oftast erum við sammála og höfum áhuga á að skoða og greina sömu hluti. Að hluti sem sérstaklega vekja áhuga eða jafnvel áhyggjur. Í ljósi umræðunnar sem hér hefur farið fram langar mig að draga fram nokkur atriði sem að mínu mati er mikilvægt að hafa í huga þegar litið er yfir rekstur bæjarstjórans á síðasta ári. Þá vil ég fyrst nefna 133 milljóna rekstrarafgangur er í raun miklu betri niðurstaða en við höfðum búið okkur undir. Við erum 105 milljónum betri niðurstaða en gert var ráð fyrir áætlun með viðaukum og tíma á síðasta ári vorum við jafnvel farin að búa okkur undir neikvæða niðurstöðu á árinu. Þessi niðurstaða næst á sama tíma og neikvæð fjárhagsleg áhrif á rekstur Akranesstöðsstaðar og völdum niðurstöðarins eru metin á 275 milljónir króna. Þannig að þessi niðurstaða er ekkert annað en sigur fyrir bæjarstjórn Akranesstöðsstaðar. Vissulega eru atriði í reksturinn sem þarf að skoða betur, þarf að greina nánar, en heildarútkoman er ekkert annað en frábær. Við höfum rætt rekstur hjúkrunarheimilis í Sauða, formaður bæjarráðs og vel yfir stöðuna þar í sínu máli og ég hef litlu þar við að bæta. Gylfaskýrslan sem kom út í síðustu viku færir okkur þó rækilega heim samið það
að í þessum málaflokki hefur lengi verið vitlaust gefið af hendi ríkisins og ég trúi ekki fyrir ég tek á því, eða sem maður notið svona kunnulegt orðalag, það væri þyngra en tárum taki ef að viðbrögð við niðurstöðu skýrslunnar og aðgerðir verið látnar dragast úr hófi fram af þeim sem fara með ríkisfjármálin. Við bæjarfulltrúar á Akranesi eigum að fagna útgáfu þessari skýrslu, vekja athygli á niðurstöðum hennar og þrýsta á fullum krafti og eftir því að niðurstöður hennar leiði til alvarlegs samtals milli ríkis og sveitarfélaga um rekstur þessara heimila og uppgjörs á þeim útgjöldum sem sveitarfélag hafa orðið fyrir vegna reksturs hjúkrunarheimila á síðustu árum. Málið með fatlaða er annar málaflokkur sem hefur mikið verið ræddur og nauðsynlegt að taka til alvarlegrar skoðunar. Eins og framkom í máli bæjarstjóra og bæjarfulltrúar hafa komið inn á er rekstrarniðurstaða málaflokksins neikvæð 228 milljónir króna á árinu 2020. 97 milljónir króna meira tap en á árinu 2019. Og þessar 97 milljónir felast í því að annars vegar aukast útgjöld 45 milljónir og hins vegar á sama tíma minnka tekjur 52 milljónir. Og þetta tekjutapi fyrst og fremst tilkomið vegna þess að framlög frá jöfnunarsjóði voru skorin niður á síðasta ári. Þannig að sú aðgerð ríkisstjórnarinnar að beita niðurskurði á jöfnunarsjóði sem einn af aðferðunum til að rétta ríkisreksturinn hefur þarna bara bein áhrif á rekstrarafkomu Akraneskautar í málinu þetta. Rekstrarhalli þessa málaflokks hefur aukist ár frá ári allt frá yfirfærslu málaflokksins til sveitarfélaga. Glæran sem bæjarstjóri setti upp í ráðan er mjög athyglisvert varðandi þessa þróun. Það kemur fram að uppsafna rekstrartap Akraneskautar frá því að sveitarfélögin tóku við þessu rekstri árið 2011 er orðið 609 milljónir króna. 609 milljónir sem Akraneskautar hefur varið aukalega til reksturs á málaflokki sem samkvæmt öll ætti að vera fjármagnaður af ríkissjóði. Útgjaldaaukningin ein á síðasta ári, 45 milljónir, hefur að óbreyttu valdi því að myndin hefði haldið áfram að þróast eins og hún er búin að þróast frá árinu 2013. Hallinn hefði haldið áfram að aukast bara í sama takti og hefur verið frá árinu 2013. Núna hins vegar á þessu ári bættist við tekjufallið á 52 milljónir. Þá verður til rekstrarhalli sem hreinlega öskrar á mann upp úr ástæðningu. Þarna tekið undir með bæjarfulltrúa Elsu Nóra Árnadóttur. Þarna tel ég að það fljóti að vera fullt tilefni til að gera allsherjar úttekt á rekstri þessa málaflokks hjá sveitarfélögum. Svipað og gert var varðandi rekstrarkostnað hjúkrunarheimila og birtist í Gylfaskýrslu. Ef eitthvað þá skiptir þessi kostnaðarskipting milli ríkis og sveitarfélaga enn meira máli fyrir Akraneskautar en reksturinn á höfðu. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir talaði í máli sínu hér áðan að við sæjum í raun lítil eða engin neikvæð áhrif varðandi útsvarstekjur. Það er rétt að útsvarstekjur hækka á milli ára. En eins og oft gildir málið þá faraði svolítið eftir í hvernig á þau er litið. Þegar við skoðum í skýringum áflutnings, skatttekjur í krónum per íbúa og lækkar sú tala rúmlega 0,5% nú á milli áranna 2019 og 2020. Síðustu árin höfum við átt í að venjast og þessi stærð hækki 3–8% frá ári til árs. Það má spyrja sig hvers vegna þetta er. Er efnahagsástandið í kjölfar COVID að hafa þessi áhrif? Eða er það rétt sem að skilja mátti á máli bæjarfulltrúans og COVID hafi áhrif annars staðar á Akranesi? Ég verð að segja að það væri á að sérstakt svo væri. Efnahagur Akraneskautar þróast ekki í tómarúmi, hann er hluti af efnahag landsins og þrátt fyrir að við megum sannarlega þakka fyrir þetta. Efnahagslegar afleiðingar heimsfaraldursins hafi ekki fallið á okkur á sama þunga og víðast hvar annars staðar. Koma afleiðingarna vel fram í ásetningum. Komið ekki skýrt fram í máli bæjarstjóra hér í upphafi þessar umræðu. Það sem ég hef áhyggjur af út frá þeim tölum sem birtast í ásetningu og því sem kom fram í máli bæjarstjóra annars vegar skatttekjur og hins vegar fækkun starfa og fjölda glataðra starfa
að þau störf sem við horfið í COVID-ástandinu hafi stórum hluta verið láglaunastörf. Og þess vegna sjáum við ekki áhrif þessa í meira mæli hvað varðar skatttekjur. En hef áhyggjur af að kostnaðurinn af þeirri þróun muni fyllingu tímans lenda af enn meiri þunga á velferðarþjónustu bæjarins. Ég vona að ég verði ekki sannspor hvað þetta varðar, en brýn okkur til að fylgjast vel með þessari þróun og halda áfram eftir fremsta megni og stuðla að fjölgun starfa í bæjarfélagi. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir kom inn á fjárfestingar og framkvæmdir í sínu máli og spurði hvernig standi á því að við náum ekki að framkvæma í samræmi við þær áætlanir sem við setjum það. Þannig að þetta ekki smá svona flashback til fortíðar, heyrði við enduróm på sjálfum mér á síðasta kjörtímabili þegar ég var að byrja svipara spurninga. Og ég deila alveg þessum áhyggjum eða þessum spurningum með bæjarfulltrúanum og ég skal reyna að rifja upp þau svör sem ég fekk á sínu tíma. Og ég trú á að eiga miklu leyti við enn. Þau voru stuttumáli þannig að þarna lagi samspil margra þátta að baki. Að einhver leyti skýrist þetta því ekki náu samningar við verktaka um einstaka verk. Það verk boðið út, öll tilboðin sem berast langt yfir kostnaðaráætlun eða bara ekki að þau ganga af og þar af leiðandi hefst verkið. Að einhverju leyti skýrist þetta því að einstaka verktæki reynist oft flóknari en gert ráð fyrir svo sem hönnun og annað og því dragist verktími umfram áætlun. Og að einhverju leyti væri við okkur bæjarfulltrúa sjálfa að sakast, sem í áhuga okkur og bjartsýni settum stundum of mörg mál á dagskrá og legðum þannig einfaldlega meira á okkar starfsfólkin raunhæft væri að vera eða við. Ég ætla ekki að útiloka það að þetta ekki við eins og annað. Að lokum vil ég minna á og fagna því að strax í fyrstu bylgju COVID-faraldursins ákvað bæjarstjórnin á Akranesi að bregðast við með sóknaraðgerðum. Við ákváðum að styðja við samfélagið okkar með því að styrkja velferðarþjónustu bæjarins, stuðla að nýjum atvinnutækifærum og gera allt sem við gætum til að vernda og verja þau heimili, fyrirtæki og félagasamtök sem urðu fyrir hvað mestum skattbortfalli vegna efnahagsástandsins. Þetta ákváðum við vitandi það að sá stuðningur gæti þýtt að það tæki okkur 1 til 2 ár að komast í gegnum efnahagslega áhrif þessa ástands. Það lá fyrir og það var mat okkar að fjárhagsstaða Akraneskaupstaðar væri það sterk að hún þyldi það að taka á sig ákveðingar í þágu samfélagsins til að minnka höggið á heimilin og atvinnulíf. Í þessu ljósi niðurstaða ásetnings árið 2020 afar glæsileg og gefur okkur byrjandi báða vangi til að halda áfram að standa vörð þjónustu bæjarins og sækja fram í fjárfestingum og framkvæmdum. Rekstrarniðurstaðan ekki frábær miðað við venjulegt árferði, en hún frábær miðað við aðstæður. Eiginfjárstaða kaupstaðarins afar sterk, lausafjárstaða einnig og skuldastaða lág. Þróun rekstrarjafnaðar heldur áfram að vera jákvæð og skuldaviðmið meira en 24%. Við höldum því ótrauð áfram og horfum björtum augum til framtíðar. Akranesi og Akranesingum öllum til heita. Forseti, ég loki málinu mínu. Þá hefur bæjarfulltrúi Valgarður Lyngdal Jónsson lokið máli sínu og orðið laust ársreikningana. Það bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti, þá getur bæjarfulltrúar og aðrir sem kunna að vera að hlýða á. Það ekki logið upp á bæjarstjórann og hann sé fljótur að svara kallinu þegar það kemur. Við erum búin að fá ákveðnar tölur send hér í bæjarstjórninni þær vangaveltur sem ég var með hér í ræðinu mín áðan og það ég bestu þakkir fyrir. En ég kem eflaust með fleiri spurningar núna, þetta vindur alltaf upp á sig og maður einhvern veginn þegar maður fer af stað þá er maður stundum óstöðandi og stundum óþolandi. Það alltaf lagi. Vissi hvað ég var að kalla yfir mig. Já, það vissi hvað það var að kalla yfir sig. En ég færi bestu þakkir fyrir. Mér langar aðeins að bregðast við örfáum hlutum, ekki komin hér upp til að munnhöggvast við aðra bæjarfulltrúa, hann sagði, hún sagði eða eitthvað slíkt.
Mér langar samt sem áður aðeins að bregðast við því sem að bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir nefnir hér í tali sínu í seinna skipti sem kemur hér upp. Með höfða, mín tilfinning bara kannski svolítið svo að nú tegist lopinn enn frekar. Nú á að bíða eftir næsta útspili, hvort að við fáum eitthvað bætt eitthvað slíkt. Það ekki nóg að fá svo skýrslu sem ég hélt að væri málið. Þá kannski rennur bara kjörtímabilið sitt skeið og þær vangaveltur sem við Sjálfstæðisflokkurinn höfum verið að reka hér í pontu og ótt og títt þetta, rekstrarform að höfða, en mér heyrist að það sé eitthvað mál sem að kemur til kastana næsta kjörtímabili. En ég við kannski þá bara komum með erindi hér inn einhvern tíma síðar að við tökum þá virkilega samtalið eins og bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir nefndi hér áðan. Og þá verðum við bara opinbera skoðun okkar á því og þá klárast væntanlega sú umræða allavega í þessari bæjarstjórn og svo veitum við ekki hvað framtíðin hverju sitja þá í bæjarstjórn þá. Mér langar einnig aðeins að nefna og taka undir það sem bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir nefnir hér og þegar hún talar lóðina og lóðaframboðið. Ég held hún sé algjörlega að bútala og þær áhyggjur og þá umræðu sem í samfélaginu hér. Umræðu sem á sér stað meðal iðnaðarmanna og meðal fólk sem hefur áhuga að fara sem sett. Það ekkert í boði. Og þegar að formaður Skipulags- og umhverfisráðs kemur hér upp og segir jú, það eru bjartir tímar framundan, þá kannski áhugavert að skoða hvar stöndum við samanber önnur sveitarfélög þegar við horfum 3 ár aftur í tíma á þetta kjörtímabil. Hversu mörgum lóðum hefur verið úthlutað síðustu 3 ár á Akranesi, í Hafnarfirði, í Mosó, í Hveragerði, Ölfus, Árborg, Reykjanesbæ. Þetta allavega áhugaverðar tölur að fá fram. Ég svo sem veit ekki hvort að við séum langt aftur úr, en umræðan einhvern veginn þannig í samfélaginu. Það væri rosa gott að geta fengið þessar upplýsingar. Svo ég haldi mig áfram með óskarlista minn. Ég næði ekki inn á þennan fundi. Nei, bæjarstjórinn næri ekki að svara þessu á fundinum, en ég sýni því skilning. Herra bæjarstjórinn. Þetta rosa gott að fá og þá þetta bara tölur svart og hvítu og það var síðast í 10 fréttum í gær að Árborg með milli 800 og 900 íbúðir sem að fara að koma af stað með núna á næstu árum. Og finna fyrir miklum þrýstingi frá höfuðborginni. Mín tilfinning svolítið svipuð og Söndru Margrétar Sigurjónsdóttir bæjarfulltrúa. Mér líður svolítið eins og við höfum misst pínu af lestinni að síðustu 3 ár hafa verið róleg hér meðan að uppsveiflan hefur verið mun meiri á öðrum jaðarsvæðum. En það kannski tilfinning. Við getum fáum væntanlega að sjá það bara þær tölur þegar að þær birtast. Að lokum, þá oft áhugavert að hlusta á forseta Valgarð Líndal Jónsson. Hann ætla að byrja á því að óska til hamingju með oddvitasætið í sínu kjördæmi fyrir Samfylkinguna. Og hann upplifði það væntanlega hér og nú að hvort sem að ég hef nú örugglega, hann kemst nú örugglega inn á þing með þann atkvæðafjölda sem var á síðasta manni frá Samfylkingunni. En hann upplifði það væntanlega sterkt núna að verkefnin æðin hvort sem hann lendir í minnihluta eða meirihluta ef hann kemst á þing. Og það verða krefjandi tíma þegar að hann víkur úr stóli forseta og sest á þing. Og
Og það verður gott að eiga hann að í þessu máli sem öðru, hvort sem að snýra málefnum fatlaðra eða höfða. Af því að við viljum auðvitað fá fólk á Akranesi inn á þing og þannig eigum við greiðan aðganga í góða fólki sem starfar þar. En ég ætla að nota tækifærið og hvetja hann áfram í sínum undirbúningi fyrir þingstörfi. Takk. Það fulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og orðið laust. Og það bæjarstjórinn okkar Sævar Freyr Þráinsson, gjörðu svo vel. Já, forseti ámyndi bæjarfulltrúar. Þannig að ekki bara byrja á að fylgja bara eftir þessari, þannig að ég var að svara þessari fyrirspurn sem að bæjarfulltrúar Rakel Óskarsdóttir komið að senda gögn og bæjarfulltrúi Elsa Lára fór yfir að 453 íbúðir væri í byggingu í sinni ræðu. Rétt út frá þeim upplýsingum sem hún hafði, en nú er búin að vinna nánar í að ná utanum þetta. Það voru nokkrar byggingar sem vantaði inn í það. Þannig að þetta eru 492 íbúðir í byggingu eða þar í byggingu og samkvæmt þeirri samantekt á þetta að klárast á næstu 3 árum. Og eftir okkar mat á stöðu þessara mála. Síðan við það að skoða þá vinnu sem í gangi í deiliskipulagi eða upp í sund aðeins lengra í. Þá eru 959 íbúðir framöndan á Sementsreit, Skógarhverfi, Dalbrautarreit. Svo þetta meira bæta styrkir ráð fyrir þetta, en þetta það sem þegar svona fyrirsjáanlegt. Það eru 54 eittbýli, 235 raðpar eða tvíbýli og 570 fjölbýlishús. Og svo ekki mjög góða hvatningu eða kom hvatning að skoða úthlutun síðustu 3 ár og samanburð sveitarfélög og þetta sé bara mjög góðar upplýsingar að fá og ná utan. Ég hefði ekki eins og við vorum að grínast með okkur á milli inn á þennan fund. Já, bæjarfulltrúi Sandra Margrét, hún kom inn á þessa stöðu sem kom upp í kringum 9 manna uppgjöri sem að ég finnst alveg ég skil afskaplega vel þessa upplifun sem að hún kom inn á að það ekki hægt að fá raunsanna mynd af þessari stöðu kom hún einmitt inn á og við vorum vissulega búin að ná utan stöðuna og greina það hvernig áhrifin yrðu út árið í næmisgreiningum okkar. En svo koma bara kolvitlausar upplýsingar frá sambandinu og ríkinu sem að þó eru með margfalt betri upplýsingar heldur en við. Og þess vegna ég svo glaður inn í mér að vera loksins koma með svona tól eins og ég var að presentera fyrir ykkur hér í upphafi. Í fyrsta sinn erum við að fá yfirsýn sem að við getum þá að mennskapustu greitt í launaþróun, hvernig þessi mál að þróast. Og vil ég bara taka undir með henni sérstaklega þessi mikilvæg verkefni að við séum áfram að fókusera á að stækka kökuna. Þetta eru mikil hugarefni hjá mér persónulega, að efla atvinnumálin, efla okkur á breiðinu, efla okkur í Flóagrunni, efla okkur á Grundartanga, finna atvinnutækifæri í kringum Guðlaugu sem dæmi samhliða því sem við gerum í tengslum við vinnu sem við erum í gangi með Jaðarsbakkasvæði í heild sinni, að efla atvinnutækifæri inn á Sementsreitnum okkar, af því að þar eru gríðarleg tækifæri að styrkja okkur inn á ákveðnum þjónustu og verslunarkjarnum þar. Og fá inn hótel á Góðvöllum. Það bara heilmikið tækifæri fyrir okkur að stíga
ákveðin góð skref þar. Og ég verði eiginlega að minna sérstaklega á, þó ég sé búin að nefna Flóakörfu, að sú þróunarvinna sem við núna búin að hefja í tengslum við vistana í Umgarða. Þetta eru mögnuð tækifæri og það er okkar að nýta sóknartækifærin sem eru framöndan. En ég vil sérstaklega taka undir það sem að Sandra vekur athygli á hér. Við þurfum að stækka kökuna og við þurfum að vinna markvisst í því þannig að það raungerist, en ekki bara tölum það. Þannig að við stöndum við það sem við erum að vinna að. En svo aftur má ekki glemma því og það er okkar hlutverk að búa til ákveðna umgjörð og búa til möguleikana. Við þurfum að laga til okkar rétt og aðalina því að það er rauninni lífið sem á að búa sig til þessi stöld. Ég ætla bara að segja það, ég hef haft áhyggjur af því að hér á Akranesi sé og vanta svona ákveðna drift, að við vanta fleiri frumkvöðlar sem eru tilbúnir að taka sénsinn og leggja af stað. Mér finnst það vera að byrja að breytast. Og ég hef samt ekki lítið sönnunar, ég er bara að tala tilfinningu núna. Og ef maður horfir nokkur ára aftur í tímann þá finnst mér aukinn kraftur að koma í margar og margt í ákvæmt svona undir niðri en betur má duga skal og þessum vil ég taka svo sérstaklega undir þessi hvatningar orð Söndru að mikilvægt sé að stækka kökuna. Bara örlítið í því sambandi bara til útskýringar. Því ég notaði orðið 200 störf, töpustörf og í minni yfirferð og bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir minntist aðeins á. Hér erum við að tala töpustörf í merkingunni að það eru fækkun á launþegum. Þannig að það er þannig. Og ég er alveg sammála að það geta verið að detta út af vinnumarkaðnum fólk sem er þá komið á aldur. En svo er líka komið líka fólk inn á vinnumarkaðin sem er þá á sama tíma. Og það er þá okkar verkefni að breyta stöðunni þannig að það verði fleiri launþegar á ný. Þannig að það er í þeirri merkingu töpustörf að við þurfum að fjölga launþegunum upp á nýtt. Það er stöðnun í því augnablikinu á Akranesi, þrátt fyrir að það sé einhvers konar uppsveifla hjá þeim sem eru með vinnu. Hvort sem að hluti af því séu kjarasamningar eða góðæri hjá til dæmis verktökum á Akranesi sem að minnsta kosti mjög opinskátt tala að það sé mjög mikið að gera hjá þeim. Það er örugglega einhver skýring á því að það er líka að sjá þróunum upp á því þannig. Forseti, ég loki málinu. Sævar Freyr Þráinsson bæjarstjóri hefur lokið máli sínu og orðið laust. Forseti sér engar hendur á lofti þannig að hann sá sem sitt á stað vinka rækjuminn. Það er bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson sem tekur til máls. Forseti misskildi hreyfinguna, hann hélt hann ætti að flýta sér. Virðulegi forseti, bæjarstjóri, bæjarfulltrúi Arason á Hlíða. Ég aðeins að bregðast við þeim hugmyndum sem bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir kom fram samantekt á því hvað önnur sveitarfélög eru að gera. Ég er alveg sammála þessu. Þetta sé þarft. Ég held eins og það sé svona nokkrir punktar sem við þurfum að horfa til. Bæjarfulltrúi nefndi til dæmis 2 sveitarfélög eins og Árborg og Ölfus. Árborg og Ölfus búa bæði við mun meiri mun landstærri en við.
mjög stór hluti af því, til þess hluti af þessum 800 íbúðum sem eru að koma inn núna í Árborg eru svæði, þessi stóri verktakar hafa tekið yfir landsvæði sem verktakar hafa keypt upp, lóðir og jarðir og eru á skipuleggja. Það er náttúrulega eitthvað sem við búum ekki við, en þarna samt sem að það er bara vel gert, það er mikið að gerast það. Það var mjög góð grein í viðskiptablaðinu núna fyrir að ég held 2 vikum, það sem var samantekt á þeim íbúðum sem eru í byggingu á höfuðborgarsvæðinu. Það kom til dæmis fram lýstu samtök iðnaðarins yfir miklum áhyggjum vegna þess að á þessu ári er útlit fyrir að einungis 3.500 íbúðir komið inn á markaðinn á höfuðborgarsvæðinu, meðan 4.500 íbúðir komið inn á síðasta ári og þörfin er að lágmarki 4.800. Þetta er mikil vegna þess að lóðir eru að verða búnar í Hafnarfirði og Mosfellsbæ. Lóðir eru ekki til eins og stendur er mjög lítið í Reykjavík og aðal uppbyggingarsvæðið og höfuðborgarsvæðið í dag er Garðabær. Ef við horfum til sveitarfélaga eins og Árborg og Reykjanesbæ og það sem við höfum verið að horfa upp á 7–10% íbúðaraukningu ári núna í nokkur ár, þá munum við eftir því sem fórum á sambandsþingi hérna þegar það var haldið á Grand Hotel þar sem Kjartan Már bæjarstjóri Reykjanesbæjar hélt ræðu og lýsti því yfir hversu gaman þetta hefði verið fyrstu árin en hvað þetta væri eiginlega farið að stundum. Vegna þess að þetta er bara þessi bæjarfélög eins og Reykjanesbær og Árborg eru í raun og veru ekkert að halda í við, eru ekki að ná að halda í við þessu fjölgun. Menn eru ekki að ná að halda í við innviðauppbyggingu, grunnskólar, leikskólar og þessi þættir. Síðasta vetur kom til dæmis upp í Árborg, tvígang eða þrígang, sökum þess hversu bærin er að byggja hratt upp og þá hafa veitur ekki náð að byggja upp veitukerfi á sama tíma og það var að loka sundlaugin í töluverðan tíma í bæði skipti, það var frosti vegna þess að bara bærin er að þenjast út. Í mínum huga er það þannig að við höfum ekki á nóga lóðum, við þurfum að tryggja meira lóðaframboð og stöðura, en á sama tíma þurfum við að vera eins og ég tel að við séum núna að koma með byggingu nýs leikskóla á þeim stað sem við erum í dag með Jaðarsbakka og vonandi ná að bjóða hópa þessu ári, að við séum alltaf skref undan eða allavega ekki skref á eftir uppbyggingu. Í mér huga mjög mikilvægt að uppbyggingin eins og við erum að horfa á í Reykjanesbæ og Árborg og við fylgjumst með þessum umræðu sem hefur verið með að íbúa þar, að þá er þessi hraða uppbygging að miklu leyti að bitna mjög mikið á þessum íbúum. Þarna eru að myndast töluverðir biðlistar á leikskóla, það eru stöður í grunnskólar í gangi, það er verið að flytja börn á milli grunnskólahverfa í lausar stofur sem eru sett eins og við sjáum núna í Árborg, töluvert fyrir utan bæinn og margt í þessu dúr. Þannig að ég held að samhliða því að við séum að skoða í raun og veru og setja okkur markmið lóðaframboð annað, þá þurfum við líka að setja okkur rauna markmið innviðuppbygging. Til dæmis bara hvenær eða hvort við ætlum að byggja 3. grunnskóla og hvenær er komin tími á þá að við förum að byggja enn nýjan leikskóla. Er það strax? Til dæmis í þessari frétta sem kom fram þessi 800 íbúðir í Árborg eða hvort það voru önnur sem ég sá að þá tala hann að þegar sá leikskóli sem er í byggingu það núna, þegar honum er lokið þá þurfa allavega í það minnsta að vera búin að reka fyrsta naglann í næsta nýja leikskóla. Þetta er mjög erfitt. Það er mjög erfitt að halda utan þetta og það er mjög auðvelt að missa þetta í böndunum, þannig að þjónustuskerðing við þá íbúa sem nú þegar búa í bæjarfélaginu er farin að vera töluvert nýtt. En ég finnst mjög mikilvægt að við pössum okkur á því að þetta haldist í hendur og þegar við erum að skipuleggja lóðaframboð og annað og koma fram með háleit markmið þá séum við líka á sama tíma raunhæf í þeirri innviðuppbyggingu sem við þurfum að fara í. En ég er sammála því að það er mjög þarft að við tökum saman það framboð sem hefur verið undanfarin ár í þessum nágrannasveitarfélögum okkar og
og sjáum þetta bara svart á hvítu, hvernig við erum að standa okkur og höfum verið að standa okkur. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og orðið laust ef einhver vill. Svo virðist ekki vera. Áður en að varaforseti víkur úr stól forseta að þá ætlar hann að nota tækifæri að því hann kvaddi sér ekki ljós við þessa umræðu núna. Þá ætla ég að þakka og taka undir þær þakkir sem að allir starfsmenn og á við gerð þessara ársreikninga og allir sem að því koma. Það hafa verið fluttar margar góðar ræður og farið yfir það sem gott og svo yfir það sem að miður hefur farið eftir skoðum hvers og eins. En ég hef í sjálfu sér engu við það að bæta í þessari umræðu á þessu stigi en mun öllum líkindum kveða með hljóðs við seinni umræðu. Að þessu sögðu þá ætla ég að afhenda forseta völdin aftur. Gjörðu svo vel. Já, ég þakka varaforseta kærlega fyrir afleysinguna í stóli forseta og umræðu lokið fyrstu 3 fundaliði þessa bæjarstjórnarfundar og þá förum við í atkvæðagreiðslu og þá þarf forseti að fara hér yfir töluverða lesningu. En þá það í fyrsta lagi fyrsti fundarliður, ársreikningur Akraneskaupstaðar A-hluti, sem nenna bara ekki að hlusta á svona romsur sem að forseti þarf að lesa. Þetta svona, maður þarf bara að fylgja forminu. Rekstrarniðurstaða A-hluta fyrir óreglulega liði jákvæð 25 milljónir króna en samkvæmt fjárhagsáætlun var gert ráð fyrir 184,7 milljónir króna neikvæðri rekstrarniðurstöðu. Rekstrarniðurstaða A-hluta með óreglulegum liðum jákvæð 179,5 milljónir króna en samkvæmt fjárhagsáætlun var gert ráð fyrir 40,3 milljónir króna jákvæðri rekstrarniðurstöðu. Já, það var fleiri. Lykiltölur, fjárhagsleg viðmið sveitarfélaga, rekstrarjöfnuður síðustu 3 ára í milljónum króna 1.652 en 1.718 milljónum króna árið 2019. Skuldaviðmið 24% en var 23% árið 2019. EBITDA framlegð 0,25% en var 8,38% árið 2019. Veltufé frá rekstri 11,35% en var 16,84% árið 2019. Skuldahlutfall 84% en var 89% árið 2019. Eiginfjárhlutfall 59% en var 57% árið 2019. Veltufjárhlutfall 1,92 en var 2,33 árið 2019. Þá bið ég þá sem að samþykkja ársreikninga A-hluta Akraneskaupstaðar vegna ársins 2020 og að vísa þeim til síðari umræðu í bæjarstjórn sem fer fram þann 11. maí næstkomandi að gjöra svo vel ekki af mér. Það fara 9 hendur á loft. Og þá förum við í annan fundarlið. Það ekki alveg eins langt sem það að lesa þar. Rekstrarniðurstaða B-hluta var neikvæð 46,3 milljónir króna en fjárhagsáætlun gerði ráð fyrir 12,3 milljónir króna neikvæðri rekstrarniðurstöðu.
og ég bið þá sem að samþykkja ásetninga B-hluta Akraneskaupstaðar vegna ársins 2020 og þeim verði vísað til síðari umræðu í bæjarstjórn þann 11. maí næstkomandi að gefa mig. Það eru 9 hendur á lofti þar einnig og þá er að 3. fundaliður, ásetningur 2020 samstæða. Rekstrarniðurstaða Akraneskaupstaðar fyrir óreglulega liði var neikvæð 21,3 milljónir króna. Samkvæmt fjárhagsáætlun var gert ráð fyrir 197 milljón króna neikvæðri rekstrarniðurstöðu. Rekstrarniðurstaða Akraneskaupstaðar með óreglulegu liðum var jákvæð 133,1 milljón króna en samkvæmt fjárhagsáætlun var gert ráð fyrir 28 milljón króna jákvæðri rekstrarniðurstöðu. Lykiltölur, fjárhagsleg viðmið sveitarfélaga, rekstrarjöfnuður síðustu 3 ára í milljónum króna 1.615 en 1721 milljón króna árið 2019, skuldaviðmið 24% en var 23% árið 2019, EBITDA framlegð 0,17% en var 7,83% árið 2019. Veltufé frá rekstri 9,79% en var 15,27% á árinu 2019. Skuldahlutfall 79% en var 84% árið 2019. Eiginfjárhlutfall 57% en var 55% árið 2019. Veltufjárhlutfall 1,82 en var 2,19 árið 2019. Þá bið ég þá sem að samþykkja ábyrgðar- og skuldbindingayfirlit og samstæðureikning á B-hluta Akraneskaupstaðar vegna ársins 2020 og að þeim verði vísað til síðari umræðu í bæjarstjórn 11. maí næstkomandi að gjöra svo að gefa mig. Það fara 9 hendur á loft og þá getum við haldið áfram. Forseti ætlar að stinga upp á því að áður en við förum í 4. fundalið að þá tökum við 10 mínútna pásu til þess að fólk geti aðeins staðið upp eftir umræður fyrstu 3 liðina. Salerni og fleira. Þannig að samkvæmt minni klukku er klukkan núna 20:35 og við höldum þá áfram klukkan korter í 9.
Þá göngum við aftur til dagskrár að afloknu hléi og erum stödd á bæjarstjórnarfundi númer 1332 og erum komin í fjórða lið. Fjórði liður var settur inn á dagskrá þessa fundar með afbrigðum í upphafi fundar. Hann hefur málsnúmer 2104-232 málefni hjúkrunarheimila og að ræða áskorun bæjarstjórnar til heilbrigðisráðherra og fjármála- og efnahagsráðherra. Og tillaga að áskorun hljóðar svo: Bæjarstjórn Akraness skorar á heilbrigðisráðherra og fjármála- og efnahagsráðherra að bregðast nú þegar við þeirri stöðu sem uppi í málefnum hjúkrunar- og dvalarheimila sem rekin eru á daggjöldum. Á dögunum skilaði verkefnastjórn skýrslu með greiningu og rekstrarkostnaði hjúkrunarheimila sem rekin eru á daggjaldagreiðslum. Þar kemur fram að vegna vanfjármögnunar ríkisins á árunum 2017 til 2019 voru 87% heimila rekin með halla og nemur heildarupphæðin 3,5 milljörðum. Bæjarstjórn Akraness telur með öllu ólíðandi að ekkert verið aðhafst á þessu ári til að styrkja rekstur hjúkrunarheimila eins og skilja mátti á yfirlýsingum heilbrigðisráðherra í fjölmiðlum, enda mun rekstur þeirra þyngjast verulega vegna samþykktra kjarasamninga og styttingar vinnuvikunnar. Bæjarstjórn skorar á heilbrigðisráðherra og fjármála- og efnahagsráðherra að ráðast nú þegar í aðgerðir til að leiðrétta stöðu hjúkrunarheimila og koma jafnframt á virku samtali milli ríkis og sveitarfélaga framtíðar fyrirkomulag þjónustu við aldraða og horft verði til tækifæra á lengri búsetu í eigin húsnæði, samspil heimahjúkrunar og heimaþjónustu og sveigjanlegri dagdvöl fyrir eldra fólk. Ég bið þá bæjarfulltrúa sem samþykkja þessa áskorun og bæjarstjórn að gjöra svo vel að gefa mér. Það eru 9 hendur á lofti, hún samþykkt samhljóða. Þá förum við í 5. fundarlið, hann hefur málsnúmer 2006-258, Björgunarfélag Akraness, starfsemi, útköll og hjálparliðar. En endurskoðaður samningur við Björgunarfélag Akraness var lagður fram til samþykktar fyrir bæjarráð og bæjarráð samþykkti samninginn og vísar honum til staðfestingar í bæjarstjórn Akraness. Bæjarráð samþykkti jafnframt viðbótarkostnað vegna þessa að fjárhæð 1,8 milljónir króna sem færist af deild 20830 4995 og deild 07830 5948 og orðið er laust samning við Björgunarfélag Akraness. Það er enginn sem óskar eftir að taka til máls og þá bið ég þá sem að samþykkja samninginn og viðbótarkostnað sem að er 1,8 milljón færð á milli liða eins og áður sagði, samþykkja þetta gjöra svo að gefa merki. Það eru 9 hendur á loft og samþykkt samhljóða. 7. fundarliður hefur málsnúmer 2009-128 og þetta er kunnulegur liður. Þetta eru reglur aðgangskostnaðar íþrótta- og tómstundastyrki fyrir börn og tekjulágum heimilum. En á fundi stýrihóps félagsmálaráðuneytisins þátttöku barna af efnaminni heimilum í skipulögðu íþrótta- og tómstundastarfi var ákveðið að framlengja umsóknarfrestun sérstaka íþrótta- og tómstundastyrki til 31. júlí 2021. Í reglum Akraneskaustaðar styrkina kom fram að umsóknir skyldu berast fyrir 15. apríl. Og velferðar- og mannréttindaráð samþykkti sem sagt þessa breytingu að framlengja umsóknarfrest til 31. júlí 2021 og vísar reglunum til staðfestingar í bæjarstjórn. Orðið er laust með þennan fundarlið. Það er enginn sem óskar eftir að taka til máls, þannig að þá bið ég þá sem
sem að samþykkja þessa framlengingu umsóknarfrests sérstaka íþrótt- og tómstundastyrki til 31. júlí næstkomandi að kjörsóknargjafamerki. Það samþykkt 9-0. Þá förum við í 7. fundarlið. Hann hefur málsnúmer 2104-151, deiliskipulag skógahverfi áfangi 4 Svalagangar. Skipulags- og umhverfisráð samþykkir að svalagangar verði heimilaðir á lóðum númer 1, 5 og 7 við Asparskóga, samanber breyting á uppdrátt dagsettan 19. mars 2021. Breytingin hefur engin áhrif á útsýni, innsýn eða skuggavarp á skipulagssvæðinu og varðar því ekki hagsmuni annarra en viðkomandi lóðarhafa á Akraneskautsstað. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að deiliskipulagsbreytingi verði samþykkt samkvæmt 3. málsgrein 44. grein skipulagslaga nr. 123 frá árinu 2010, send Skipulagsstofnun og auglýst í B-deild Stjórnartíðinda. Orðið laust. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem orðið hlýða. Ég ætla bara að víkja sæti þessum lið í ljósi tengsla minna við lóðarhaf. Forseti óskar eftir að það verði fært til bóka. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir víkur að fundi undir umræðu og atkvæðagreiðslu í þessum lið og orðið þá laust tillöguna. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson, gjörðu svo vel. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, ég ætla bara að koma hérna stutt og gera bara í rauninni grein fyrir því að ég mun sitja hjá þessar atkvæðagreiðslu samkvæmt því sem ég tala hér fyrir áður í þessu ræðustól þetta mál. Þannig að þetta er ekki að fara neitt í söguna, við þekkjum hana, en ég vil bara koma inn eftir að segja að ég mun sitja hjá þessar atkvæðagreiðslu. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson hefur lokið máli sínu og orðið laust 7. fundarlið. Það enginn sem óskar eftir að fá orðið og þá bið ég þá sem að samþykkja skipulagsbreytinguna sem felst í að heimilaði verði svalagangar á lóðum númer 1, 5 og 7 við Asparskóga, breytingi verði send Skipulagsstofnun og auglýsing birt í B-deild Stjórnartíðinda. Samþykkja þetta kjörsóknargjafamerki. Það eru, nú þarf forseti að telja, það eru 6 hendur á lofti, fleiri, eru atkvæði á móti, svo ekki, að tillagan samþykkt með 6 atkvæðum og við bjóðum bæjarfulltrúa Sandru Margréti Sigurjónsdóttur aftur inn á fundi. Það þá fært til bókar að fullskipað í bæjarstjórnar 9 og við förum í 8. fundarlið. Hann var tekinn hér inn með afbrigðum í upphafi fundar. Málsnúmer 2103-129, deiliskipulag skógahverfis 3, C og 5. En skipulags- og umhverfisráð samþykkti á fundi ráðsins þann 27. apríl síðastliðinn að leggja til við bæjarstjórn að skipulagslýsing deiliskipulags skógahverfis áfanga 3, C og áfanga 5 verði auglýst. Orðið laust og bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson fær orðið, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða.
hér erum að ræða 2 skipulagssvæði, annars vegar 3C sem er 12,1 hektari og verður að miklu leyti byggt upp af einbýli, raf- og Fagurhúsum og svo Skógarhverfi 5 sem er 9,9 hektarar en þar verður meira minni fjölbýli auk raf- og Fagurhúsa. Saman eru þessi 2 skipulagssvæði 22 hektarar með þéttleika upp á 20 til 25 íbúðir per hektar sem gerir 440 til 550 íbúðir. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Við ræðum hérna auglýsingu á deiliskipulagi Skógarhverfi og eins og fram kom í bæði máli forseta og formanns skipulags- og umhverfisráðs þá er þetta mál tekið inn með afbrigðum og yfir höfuð að þá finnst mér í flestum tilfellum eðlilegt að við reynum að taka þau mál sem að flest þurfa hér inn með afbrigðum og þess vegna í rauninni greiddi ég atkvæði með því. En maður situr svolítið svona spurningamerki við það að þó að þetta sé í rauninni upphafið af í ferli sem þá þar á stað að við fáum í rauninni ekki mikinn tíma í sjálfu sér til að skoða málið en það má þess geta að í rauninni er málið búið að vera í meðferð í 3 ár í rauninni þannig að þetta er hérna kannski þarf á því að vera ekkert að tefja frekar fyrir því og þess vegna ræðum við þetta hér. Ég held ég hafi komið hér upp undir fundargerð þar sem að ég tjáði mig aðeins þær hugmyndir sem þá lágu fyrir og hvatti þá til þess að við myndum huga að því að útlitið á þessu hverfi, þetta sé 5 sérstaklega sem að snýr á A-þjóðveginum, að við hefðum þar húsnæði sem að það væri til sóma, en ég svona bæði í ljósi þeirra umræðum sem hefur verið hér fyrr í kvöld og í dag, að þá held ég að við þurfum, þegar við förum í þetta skipulag, af því það er nú galopið, þannig að við getum gert margt, að við hugum að því að hvernig íbúðasamsetningu erum við með í þeim hverfum sem við erum þó að byggja upp í dag og nefni ég þá Semesveit, Dalbjarnarreit og þá Skógarhverfi. Mér finnst, og það kom mér líka fram í umræðum ársreikningana, að við þurfum að huga að því, ég ætla ekki að skammast mín fyrir það að segja það, við þurfum að huga að því að við fáum inn í bæjarfélagið það sem er kallað góðir útsvarsgreiðendur. Og ég held að ef við höldum áfram þeirri þróun sem að mér finnst það að verið svolítið síðustu
2 ár að menn að byggja mjög litlar íbúðir og við höfum byggt líka það sem að við köllum byggingar fyrir leigufélag fyrir einstaklinga með lágar tekjur að við þurfum, ég held við að nota tækifæri hvort að við í rauninni fjölgum ekki einbýlishúsum á þessu svæði og vonandi þá mun skipulags- og umhverfisráð skoða það hvernig við erum með samsetningu á íbúðum sem eru undir í dag og horfa eitthvað aðeins fram í tímann þó að okkur liggi kannski á að fá sérstaklega einbýlishúsalóðir. Og ég ætla að vona að skipulags- og umhverfisráð hafi svona, mér finnst kannski allt í lagi að segja, meira samráð þetta skipulag heldur þau skipulag sem að hafa verið inn í ráðinu hingað til á þessu kjörtímabili. Við eigum mikla möguleika og við eigum að nýta okkur allt sem við höfum. Við höfum framundan okkur skógarhverfið og Dalbrautarreitin og Suðurnesveitin og náttúrulega því tengt höfum við Flóahverfið til þess að þá byggja upp fyrir atvinnufyrirtæki sem að kannski gefa okkur þá sem laðar að sér starfsfólk sem að vill þá búa hér. Ég held að við höfum verið og staðið okkur ágætlega í því að byggja upp innviði. Við höfum verið nokkuð samtaka það að byggja upp samtaka það uppbyggingu sem við erum með í gangi í dag. Við byggjum upp fimleikahús og við erum að fara að byggja leikskóla og við ætlum að fara í metnaðarfulla uppbyggingu á Jaðarsbökkunum og ekki má nú gleyma kannski Reiðhöllinni, má vera með. En ég ætla sem sagt að hvetja til þess að við skoðum vel að koma eins mörgum einbýlishúsum af því mín tilfinning svo að okkur vanti einbýlishúsalóðir. Það eru ekki margar fyrirhugaðar á Suðurnesveitum. Það ekki. Þannig að ég mun styðja það ef svo verður. Eins og hefur komið fram hér áður í umræðu Skógarhverfið þá var ég á móti þeim breytingum sem voru gerðar og það tapaði þeirri baráttu sem ég hlaði mikið í. En þegar að menn tapa og þetta orðin hlutur, þetta skipulag, þá sjálfur sér sé ég ekkert að sem að mæli því mót en að fylgja þessu úr hlaði með því að greiða allavega því atkvæði að lýsingi verði auglýst og mun því eins og má lesa í að ég mun þá samþykkja það og ég ætla bara að hvetja skipulags- og umhverfisráð að gefa aðeins í og slá í klárinn því að þetta hefur tekið allt of langan tíma að klára skipulagið í Skógarhverfi sem var í rauninni nánast klárt við upphaf kjörtímabilsins. En ég vona bara að ég fái og ég mun fylgjast með vel og vonandi komumst við saman að niðurstöðu sem að þá
hagstætt fyrir bæjarfélagið okkar. Takk. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson hefur lokið máli sínu. Við ræðum hér deiliskipulag skógarhverfis 3C og 5 og orðið laust. Það bæjarfulltrúi Kristinn Atli Sveinsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég ætla að taka undir með bæjarfulltrúi Einari Brandsssyni varðandi samráð og skipulag við bæjarfulltrúar sem sitjum ekki í skipulags- og umhverfisráði fáum taka á. Ég hef fulltrúi að þannig verði varðandi lóðagerð, íbúðagerðir, þá erum við náttúrulega með önnur svæði þar sem við erum með stærri íbúðir, lóður undir stærri íbúðir í boði eins og Dalvíkurbraut og væntanleg uppbygging á Sementsvæði. Ef við skoðum bara hvernig íbúðarhúsnæði á Akranesi samsett, þá eru sem sagt yfir 50% af íbúðarhúsnæði á Akranesi sérbyggt. Einbýli, tímabýlishús, raðhús eða parhús. Það er talsvert af einbýlishúsnæði í boði á Akranesi ef það til sölu, en það alveg rétt að það má alveg bæta við lóðum undir slíkt húsnæði og við verðum bara að sjá hvernig þessu skipulagi framvindur og þá væntanlega þeim svæðum sem eru eftir þessu skipulagi í bígerð. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Kristinn Atli Sveinsson hefur lokið máli sínu og orðið þá laust á ný. Óskar eftir að ræða þennan fundarlið. Svo ekki. Og þá bið ég þá sem að samþykkja að skipulagslýsing sameiginleg fyrir deiliskipulag í skógarhverfi áfanga 3C og áfanga 5 verði auglýst að gjöra skal og gefa merki. Það eru 9 hendur á lofti og það er samþykkt samhljóða. 9. fundarliður hefur málsnúmer 21.01.002 eftir fundargerði bæjarráðs á árinu 2021. Lagðar eru fram fundargerðir númer 3455 frá 15. apríl síðastliðnum og 3456 frá 20. apríl síðastliðnum. Orðið laust þessa fundargerði bæjarráðs. Það er enginn sem kveður sér hljóðs og teljast þær þar með framlagðar. 10. fundarliður hefur málsnúmer 21.01.004 fyrir fundargerði skóla- og frístundaráðs á árinu 2021 og lögðu fram 159. fundargerð frá 20. apríl síðastliðnum. Orðið laust þessa fundargerð skóla- og frístundaráðs. Það er enginn sem kveður sér hljóðs og telst hún þá framlögð. 11. fundarliður hefur málsnúmer 21.01.005 fundargerði skipulags- og umhverfisráðs á árinu 2021 og lagðar eru fram fundargerðir númer 193 og 194 og orðið laust þennan fundarlið. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og þær sem á okkur hlýða. Ég ætla að fá að nýta tækifærið undir þessum lið og koma með óhefðbundna fyrirspurn til formanns skipulags- og umhverfisráðs. Mig langar að athuga í hvaða ferli skipulag á Smiðjuvöllum 12 til 22 ég held að það sé, í hvað farvegi það er
Það skipulag sem var náttúrulega samþykkt 2019 í held. Ég man ekki betur fyrir ári síðan þá hafði fasteign sem á þessum reit verið seld sem viðkomandi lóðarhafi keypti. Íbúðarhúsnæði stendur enn og þetta rekur svolítið í augun á manni þegar maður í göngutúrunum sínum hér bæinn að spyrja bara hvar þetta mál starta því að maður svona þegar það var farið að stað með þessa deiliskipulagsbreytinga voru miklar og stórar hugmyndir í gangi hjá lóðarhafa og bara svona velti fyrir mér hvað veldur því að það sé ekki hafin uppbygging á þessu skipulagi af því við erum búin að vera að ræða ansi mikið lóðir og lóðaframboð og bjartatíma og misbjartatíma á þessum fundi. Það langar mig að spyrja hvað þetta var að stað og hvað tefur að það sé farið að stað í rauninu með þennan reit, hvort það sé eitthvað lóðarhafa eða bæjarfélagið komið. Takk. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og við ræðum fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs orðið laust. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson, gjörðu svo vel. Forseti bæjarfulltrúi var á Hlíða. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir spurði stöðu mála Smiðjuvöllum. Eftir sem ég best veit þá stefnir lóðarhafi ótrúlega á uppbyggingu. Þetta náttúrulega skrifstofu- og þjónusturými. Þetta ekki íbúðarhúsnæði. Þar sem þetta húsnæði, eins og bæjarfulltrúi kom inn á, þá keypti lóðarhafi þetta húsnæði af Íbúðalánasjóði, þannig hann á þetta húsnæði. Og það verður sjálfsagt fjarlægt þegar uppbygging hefst. Það sem tefur þetta helst ekki sé bara þessi aðili þeir aðilar sem koma að þessari lóð eru með mikið undir í bæjarfélaginu. Eru að byggja með í byggingu þessu núna sjálfsagt hátt í 100 íbúðir. Það held ég það sé svona helst tefur það að uppbygging hafin þarna. En samkvæmt mínum upplýsingum og þeim samtölum sem við höfum átt þá stefnir það ótrúlega að hefði uppbyggingu þarna mjög fljótlega. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá bæjarstjóri Sævar Freyr. Gjörðu svo vel. Forseti, það bæjarfulltrúi sem á Hlíða, ég ætla að koma inn og bæta hans við frá fyrirspurn bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Það sem að við erum sem þetta fara að taka inn í bæjarráð á 50 daginn kemur. Það endaleg formgerð á því að selja húsið til þess aðila sem þeir löngu búin að greiða okkur fyrir það. Og þessi útfærsla á því þá að klárast í bæjarráð á 50 daginn og samningar út af því. Svo hefur hann áhuga að klára sameina þessar lóðir áður en hann getur hafið uppbyggingu og svo vinna að detta inn á skipulags- og umhverfisráð. Ég vil ekki ná mér. Og næst á mælendaskrá bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Mér langar líka að koma með kannski óhefðbundna fyrirspurn til formanns skipulags- og umhverfisráðs undir þessum lið sem snýr að fjarskiptamastri sem þar var ísett fyrir íbúa í Skógarhverfi og vegna þess í rauninni að það ekki sambandsleysi í hverfinu. Þetta mál
kom fyrst inn að því sem ég fæ best séð í október á síðasta ári og enn hefur ekkert mastur risið. Ég gerði grein fyrir því að það eru voru einhver mótmæli á fyrirhugaðri staðsetningu á sínum tíma, en ég var að segja það mér finnst þetta að vera orðin ansi langur tími sem tekur að finna út úr þessu og vil bara fá að vita á hvar þetta mál statt. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir hefur lokið máli sínu og þetta þá laust og bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Frárið, gjör svo vel. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir kom mér upp með mjög góða spurningu stöðu á fjarskiptamastri sem fyrirhugað að rís við Garðalund. Staðan af því máli að það í grenndarkynningaferli. Þegar því verður lokið þá kemur náttúrulega sjálfsögðu aftur inn til skipulags- og umhverfisráðs til meðferðar og ég vona sjálfsögðu að þetta fari í gegn. Því að eins og bæjarfulltrúi benti á að þá ófjöldur ástand á sumum svæðum þarna uppi í Skógarhverfi. Eins kemur til með að bæta fjarskipti á hluta á Jörundarholti og á svæðinu í kringum Garðalund. Þannig að þetta mjög mikilvægt framkvæmd. Ég held ég hafi sagt það líka síðast þegar að við getum öllum saman og þetta kannski ekki falleg mannvirki, en þetta hins vegar nauðsynlegt. Þarna öryggið tekið fram yfir fegurðina þar. En eins og ég segi, þetta í grenndarkynningaferli og kemur aftur inn til okkar í skipulags- og umhverfisráði mjög fljótlega. Þegar ég kom inn upp, þá langar mér til að tjá mig líka aðeins umferðargjöfina. Mér langar til þess að ræða mál númer 7, sem það voru opnum tilboð í uppsteypu utanfrá við leikskóla, nýja leikskóla, við Alparskóga. Mjög ánægjulegt að við fengum góð tilboð frá við fengum 3 tilboð, 2 frá fyrirtækinu innanbæjar. Lagstbjóðandi var öflugt fyrirtæki innanbæjar. Það bara mjög ánægjulegt að vinna sig hér og útsvari skili sér hingað. Þannig að vonandi horfum núna að sjá núna að jarðvegsvinnan að klárast, þannig að vinna við uppsteypu og uppsteypuna getur vonandi byrjað mjög fljótlega, en uppsetningu líka. Langar líka nefna þess lið númer 9, grunnskólalóðar endurgerð. Þetta eru skólalóðir við Brekkvaskóla og Grundaskóla. Það barst 1 tilboð upp á 72 milljónir, kostnaðaráætlun upp á 27. Ég segja hér að við erum búin að bjóða þetta aftur út og fengum mun betri tilboð sem koma þá inn á næsta fund bæjarstjórnar. Mun skemmtilega en mun betri tilboð. Svo líka ég segja aðeins frá mál númer 1, aðalskipulag endurskoðun. Við erum á fullu þeirri vinnu og erum þetta ennþá innan þeirra marka sem við settum okkur og stefnum að því að ljúka þeirri vinnu mjög fljótt. Þannig að nýtt aðalskipulag líka dagsins ljós. Ekki meira frá mér. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem óska eftir að ræða fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs? Svo ekki og þar með teljast fundargerðir ráðsins númer 193 og 194 lagðar fram. 12. fundarliður hefur málsnúmer 2101-203 fyrir fundargerðir velferðar- og mannréttindaráðs á árinu 2021 og lagðar eru fram 2 fundargerðir númer 151 frá 14. apríl
og númer 152 frá 20. apríl síðastliðnum. Og orðið er laust fundargerð velferðar- og mannréttindaráðs. Það er enginn sem að óskar eftir að taka til máls og þær teljast þá lagðar fram. 11. fundarliður málsnúmer 21.008 fundargerðir Höfða hjúkrunar- og dvalarheimilis á árinu 2021 og lögðu fram 100. og 18. fundargerð stjórnar Höfða frá fundi sem framfór 22. mars síðastliðinn. Orðið er laust þessa fundargerð. Það er enginn sem óskar eftir að ræða hana og telst nú þá fram lögð. Þá erum við komin að lokum á dagskrá þessa bæjarstjórnarfundar. Ég þakka bæjarfulltrúum og fundarmönnum öllum fyrir góða fundarsetu, góðar umræður og hlakka til síðari umræðu ásetning Akraneskaupstaðar. Það segi fundi bæjarstjórnar númer 1332 hér með slitið.